Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин 9 чааска диэри саҕалыыр. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит Айыыһыт таҥаралаах муус устар үһүс күнэ аан күн буолар. Бүгүҥҥү биэриибит бэрт ураты сэргэх буолуоҕа. Ол курдук, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үгэскэ кубулуйбут Саха телевидениетигэр «Сандал саас» бырайыагынан улуустары кэрийэн, талба талааннаах дьону-сэргэни сырдатар, олоҕун-дьаһаҕын билсэр бырайыага быйыл бүгүн бу Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр ыалдьыттыыллар биһиги биир идэлээхтэрбит. Бу ааспыт сырыыга Кэбээйи Мукучутугар баран кэлбиттэрэ, онтон бүгүн Хачыкаатка айаннаатылар. Биһиги билигин биһиги биир идэлээхпитин кытта Аскалон Семеновтыын холбонуохпут. Кини бүгүн Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр тиийэн турар. Үтүө сырданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, дьэ бу түүн биһиги Дьокуускай куораттан турунаммыт Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Бу нэһилиэк Өлүөнэ эбэ илин үрдүк кытылыгар олохсуйбут баай историялаах, элбэх кэрэ-бэлиэ сирдээх дойду буолар. Нэһилиэккэ тыһыынчаттан тахса киһи олороро биллэр уонна икки сэлиэнньэ баар Хачыкаат уонна Кыһыл Үрүйэ. Уопсай нэһилиэнньэ ахсаана кырдьык олус диэн элбэх уонна сэргэх. Бүгүн күн устатыгар биһиги көрүөхпүт, сэргиэхпит. Хотугулуу-арҕаа диэки хайыһан көрдөххө, эбэ уҥуор Бэстээх уонна Мохсоҕоллоох бөһүөлэктэр көстөллөр. Онтон нэһилиэк соҕуруу территорията Алдан оройуонун кытта ыаллаһар. Историяны өйдөххө, бу сир былыр-былыргыттан тимир устарынан аатырыан аатырар. Саха историятыгар бэлиэ суолу хаалларбыт бэйэтин кэмигэр Георгин саамай баай киһи, меценат Семен Барашков эмиэ Хачыкаат сиригэр олорон ааспыта. Кини бэйэтин тэлгэһэтигэр бу Дьокуускай куорат иннигэр бэйэ оҥоһуутунан электростанция туппутун бары даҕаны истэн-көрөн билэр буолуохтаахпыт. Киниэхэ 1912 сыллардаахха саха литературатын төрүттээбит классик суруйааччы Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй олоро сылдьыбыта уонна бу сиргэ Хачыкаат сиригэр-уотугар Ойуун түүлэ өрүс бэлэхтэрэ интеллигенцияҕа сурук курдук сүдү айымньыларын суруйан турардаах. Кэрэ бэлиэ сирдэри сырдатар буоллаха булуус диэн сайын ситэ ууллубаттарыҥ уонна ыраас уулаах дьүктэ сыллата үгүс туристары угуйар, онтон Буотума үрэх кэрэ айылҕата дьоҥҥо күүһү эрчими биэрэргэ дылы. Дьэ бу курдук Хачыгаат сиригэр кэлэн турарбытыттан олуһун диэн үөрэбит астынабыт уонна долгуйан туран биллэрэбит. НВК Сандал сааһа бүгүҥҥэттэн Хаҥалас улууһугар саҕаланна. Күн устата биһигиттэн элбэх быһа холбонуулары күүтүҥ уонна сотору кэминэн эмиэ холбонуохпут. Ньургуяна? Аскалон тылгын ылабын. Дьэ бу курдук биһиги биир идэлээхтэрбит кэрэ-бэлиэ сирдээх баай устуоруйалаах Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр айаннаатылар. Сотору кэминэн өссө холбонуулар баар буолуохтара. Онтон билигин бу бүгүҥҥү күннээххэ күн-дьыл туруга хайдаҕый? Ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 18, күнүс 8, илин эҥэргэ 26 градус тымныы, күнүс 7 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарыгар 17, күнүс 6, Бүлүү сүнньүнэн 10, күнүс 5 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 8, күнүс 7 градус. Арҕаа улуустарыгар сарсыарда 15 градус, күнүс 6 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 24 градус тымныы, күнүс 11 градус. Дьааҥыга 12, күнүс 6, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 17 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы салгын баттааһына 761 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан арҕаа сөкүүндэҕэ 10 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 8 уонна 5 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ бу курдук сандал сааспытыгар үктэннибит, оттон муус устар ый, сааскы ый диэн билэбит. Бу кэмҥэ биэ ынах төрүүр кэмэ, уонна дьон-сэргэ сырдыгы кэрэхсиир, сырдыкка талаһар, тапталга талаһар кэмэ буолар. Дьоттон билигин күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда муус устар үһүс күнүгэр туох сонун баарын биһиги биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сырдынан. Россияҕа күһүҥҥү хомуурга ыҥырыыны электроннай көрүҥүнэн бастакытын тарҕатыахтара. Техниканы туһаныы харгыстаннаҕына кумааҕы бэбиэскэ ыытыахтара. Бу туһунан дойду сэбилэниилээх күүстэрин генеральнай штабын салалтатыттан контр-адмирал Владимир Цемлянскай иһитиннэрдэ. Салайааччы эппитинэн судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө быстах хомуурга барыан баҕалаахтар сайаапкаларын судургутук ыытан тураллар. Онон бу уопуту учуоттаан туран электроннай көрүҥүнэн үлэ барыаҕа. Оттон президент Владимир Путин ыйааҕынан армия кэккэтигэр сааскы хомуур муус устар маҥнайгы күнүттэн саҕаланна уонна от ыйын 15 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бу хампаанньа иитинэн дойду үрдүнэн 147 тыһыынчаттан тахса киһини сулууспаҕа ыҥырыахтара. Дойду баһылыга сааскы хомууру тэрээһиннээхтик ыытарга бырабыыталыстыбаҕа, олохтоох былаастарга анал хамыыһыйаҕа сорудахтаата. Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж үбүлүөйдээх тэрээһинин иитинэн Абрам Тараховскай олорбут дьиэтигэр мемориальнай дуосканы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Абрам Владимирович Бүлүү педучилищетыгар отуттан тахса сыл үгүс көлүөнэ ыччаты музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. Ити кэмҥэ музыкальнай культура биллэ үрдээбитэ, кини салайыытынан инструментальнай оркестр тэриллибитэ. Абрам Тараховскай аатын үйэтитээри биир дойдулаахтара тэрээһиннээх үлэни ыыталлар. Онтон мемориальнай дуоска арыллыытыгар кини үөрэнээччилэрэ, аймах били дьоно кытыннылар. Абрам Владимирович Тарковский аатынан улуустар ыллыахтаах. Оннуттан бу Бүлүү педучилищетыгар биһиги Валерий Цымбулов масляный красканан хоруйбут портретын бэлэхтиэхтээхпит. Ити курдук бу Тарковскайдар Бүлүүгэ ааттара бүгүн ааттанна. Биһиги эһэбит скрипката бу Бүлүү музейыгар сытар. Кини суруйбут классическай айымньылара бу Бүлүү улууһун дьаһалтата өйөөн, кини айымньылара өссө тахсыахтаахтар бу киэҥ эйгэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ. СССР спордун маастара, икки төгүллээх Россия чемпиона, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера Александр Петров бирииһигэр боксаҕа күрэх буолла. Хэттэ улуустан 60 уол оҕо кытынна. Тыҥааһыннаах күрэхтэһиини рингэ тула олорон спорду сэҥэрээччилэр көрдүлэр. Бу көрүҥүнэн үлүһүйэн дьарыктанар уолаттар эти-хааны эрчийэ эрэ буолбакка, күүстээх санаалаах буоларга үөрэнэллэр. Онон 14 төгүлүн ыытыллар турнирга элбэх кыттааччы кэлбитэ үөрдэр. Александр Гаврильевич бэйэтэ отучча оҕону күн бүгүҥҥэ диэри дьарыктыыр. Основном били этэргэ дылы хаҥа дьарыктаныы иһэр оҕолор киирсэллэр уонна бары холобура бастакы буойдара да буолаар иҥниир онон буоллаҕына киһи маннык ол холобура бу элбэх участниктаах эҥин маннык элбэх туох диэн буолбатах отон ханнык баҕарар улууска үчүгэй уолаттар бааллар манна эмиэ көстөллөр онно ол оҕолор биир аныгыскы күрэхтэһиилэргэ эмиэ үчүгэйдик кыттаннар уже үчүгэй результаты көрдөрөллөр даже первенство республика эмиэ кинилэр эмиэ хаһан баҕарар баар буолаллар. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын көрдүбүт, иһиттэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн сонуннары көтүтэн кэбиспитэбит буоллаххытына Як сүрбэтүөт итиэннэ НВК онлайн диэн электроннай сайтпытыгар итиэннэ телеграм ханаалбытыгар киирэн сиһилии көрүөххүтүн ааҕыаххытын сөп. Дьонтон билигин бары эһиги күүтэр, көһүтэр рубрикаҕыт гороскоп сүбэтэ тахсар. Хой, ис уонна тас туругу тупсарар туһуттан таптаа, таҥаскын-сапкын уларыт, саҥаны атыылас. Сорох хойдор айар дьоҕурдара арыллыа. Эр дьон бэйэлэрин хорсун быһыыга холонуохтара, кэрэ аҥаардар көҥүлгэ талаһыахтара. Оҕус, бүгүн сэриэҥ суох буолуо, харчы чааһа иэмэ-дьаама биллибэт. Онон кимиэхэ да иэс биэримэ, туһата суох атыылаһан кэбиһэр куттал баар. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Игирэлэр, күнүҥ сэргэхтик саҕаланыаҕа, ол эрээри киэһэлик уостуоххун сөп. Өр дьоҥҥо утарсааччы көстөр чинчилээх. Игирэлэр көрбүттэрин барытын атыылаһар күннэрэ. Халтараантан сэрэнэ сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр бу күн өйүҥ сытыырхайар, үлэҕэр табыллыы күүтэр. Үлэ чааһыгар табыллыы баар. Сөмөлүөтүнэн көтөрдөөҕөр сиринэн сэрэнэн айанныырыҥ ордук, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Хахай, сынньалаҥҥа, уоппускаҕа, айаҥҥа олус табыгастаах күн. Салайааччыгын кытта кыыһырсыма, сорудаҕын утарсыбакка толорон ис. Бүгүн сокуону тутуһарыҥ ордук. Кыыс, бу күн үлэҕэ-хамнаска, тус олоххо уларыйыы күүтэр. Кыра күнүүлэһии, аахсыы баар буолуон сөп, ол эрээри дириҥиэ суоҕа. Урбааны сайыннарыыга кирэдьиити хорсуннук ыл. Ыйааһын. Атын дьон кыһалҕатын быһаарыыга түбүгүрүүһүгүн. Хоп-сип киинигэр киирэр куттал баар. Туһата суох билсиһииттэн, көрсүһүүттэн туттунарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Айар дьоҕуруҥ, энергияҥ күүһүрэр. Үлэ үөһүгэр түһэҕин. Дизайнер, инженер, эмчит, ону тэҥэ бэтэринээр, кинолог идэлээхтэр табыллар нэдиэлэлэрэ. Үп-харчы чааһыгар хааччахтаныы баар. Охчуттар. Бүгүн үчүгэй күн үүммүт. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Биир тылынан эттэххэ, үлэлииргэ, айарга, сынньанарга анаммыт күн. Чубуку. Үлэҕэр тахсыы, үүнүү-сайдыы кэмэ. Үөрэххэ киирэргэ, онлайн-кууруска суруйтарарга табыгастаах күн. Доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Көрүлгэн. Күн бастакы аҥаарыгар өйүҥ сытыырхайыа. Эн олус көхтөөххүн, үлэһиккин. Сүрэҕэлдьээбэтэххинэ, эриллэн-мускуллан биэрдэххинэ, харчы ардах курдук түһүөҕэ. Үөрэнэргэ табыгастаах күн. Балыктар. Күнүҥ ситиһиилээхтик саҕаланыаҕа. Бастакы аҥаарыгар сэниэ, иккис аҥаарыгар өй наада. Балыктар муусуканан, тыйаатырынан, киинэнэн үлүһүйэр күннэрэ. Кулун тутар ый туругунан Арассыыйа саҥа эрэгийиэннэригэр номнуо 30 тыһыынча кэриҥэ олохтооххо биэнсийэни анаатылар. Бу туһунан дойду социальнай пуондатын салайааччыта Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Манна даҕатан эттэххэ, биир кэлим босуобуйалар эмиэ хамаҕатык үлэлии тураллар. Холобура, үс ый иһигэр бу эрэгийиэннэргэ 100 тыһыынча кэриҥэ оҕо биир кэлим босуобуйаны ылбыт. Ыам ыйыгар археологтар Дьокуускай историятыгар саамай бөдөҥ үлэлэрэ саҕаланыаҕа. Кинилэр киин баанньык миэстэтигэр 2 тыһыынча квадратнай метрэ иэни хаһыахтара. Дойду бырабыыталыстыбата үлэлиир араҥ олохтоохторго идэ таһымын үрдэтэргэ 2,5 миллиард солкуобайы тыырыаҕа. Бу туһунан Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Бу суумма үлэ ырыынагар сөптөөх кадрдар бэлэмниир тэрилтэлэргэ грант быһыытынан ыытыллара былааннанар. Тыырыллыбыт харчыны үллэрэр соругу профессиональнай үөрэхтээһин сайдыытын института ылыаҕа. Бу институт 2023 сылтан ыла Народнай хаһаайыстыба уонна судаарыстыбаннай сулууспа академиятын уонна Томскайдааҕы судаарыстыбаннай университет тэҥҥэ федеральнай оператор буолуоҕа. Саха сиригэр ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоохторо эмтээх препараттары онлайн сакаас оҥорон боруобалыахтара. Быйыл муус устарга Саха фармация бырайыагы Нам улууһуттан саҕалыаҕа. Дьэ бу курдук тэттик сонуннарбытын иһиттибит, күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэҕитин ыыта, суруйа олорорун биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаатар даҕаны устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ саҥа күн биэрии үлэтин салҕыы ыытар. Онтон сандал сааспытыгар үктэннибит сааскы маҥнайгы муус устар ый бүгүн үһүс күнэ номнуо үүннэ. Онтон бу кэмҥэ биһиги доруобуйабытын бөҕөргөтөммүт хайаатар даҕаны тастан эбии витамин сиир кыахтаахпыт. Ол курдук Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сыалтан саҥа олус туһалаах Д витаминнээх килиэби оҥорон таһаарда. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д витамин нормаҕа эппиэттиир састааба быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота баар буолан Д витамин иҥэмтиэлээх буоларыгар туһалыыр. Д витаминнээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал эһиги бу курдук Д витаминнээх килиэби сиэн доруобуйаҕытын бөҕөргөтүн диэн биһиги сүбэлиибит. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр Сандал саас бырайыак номнуо үлэтин саҕалаабытын эһиги көрө-истэ сэргии сылдьаҕыт. Ол курдук ити этиллибитин курдук ааспыт сырыыга Кэбээйи улууһун Мукучутугар баран ыалдьыттаан кэлбиттэрэ. Онтон бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит Хачыкаат нэһилиэгэр тиийэн бу нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын ураты дьоҕурдаах дьону кытта итиэннэ ситиһиилээх дьону сырдатабыт, кэпсиибит. Онтон бу Сандал саас бырайыак быйылгы туох уларыйыылааҕый уонна өссө эбии бу бырайыакка туох саҥа сүүрээн киирдэй? Бу туһунан кэпсии-ипсии сырдата кэллэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Олегович Марков. Үтүө сырдынан, Олег Олегович. Үтүө сырдынан, Евгена, үтүө сырдынан, күндү Саха сирин олохтоохторо. Дьэттэн бу саха телевидениетигэр сандал саас бырайыагын дьон-сэргэ күүтэр-көһүтэр буолла. Инники сылларга инники сыллары ылан көрөр буоллахха, аан бастаан бу бырайыак, бу акция туохтан саҕаламмытай уонна хайдах үлэлээбитэй? Аан бастаан 2017 сыллаахха муус устар маҥнайгы күнүгэр биһиги улахан саас кэллэ диэн Весна на НВК диэн проект оҥорбуппут. Ол проекпытыттан биллэн туран сыала-соруга диэн биһиги Саха сирин олохтоохторугар көрөөччүлэрбитигэр бу саас кэлбитинэн үөрэн-көтөн бырааһынньык бэлэхтиэхтээхпит диэн. Онно биһиги бу опера уонна балет театрын иннигэр улахан тэрээһин оҥорбуппут. Манна Орджоникидзе уулуссаны сабаммыт дьоннорго эмиэ улахан күүлэй оҥорбуппут. Бу тэрээһини биһиги бастаан саҕалыырбытыгар биһиги өссө көрөөччүлэрбитин хаҥатаары уонна биһиги компаниябытын кытта үлэлиир улахан тэрилтэлэри эмиэ бэйэбитигэр чугаһатаары тэрийбиппит аан бастаан. Онно өйдүүр буолуохтааххыт биһиги нэһилиэнньэҕэ бор босхо купоннары түҥэппиппит уонна биһиги доҕотторбут, тэрилтэбит спонсордара көрөөччүлэргэ бор босхо бириистэри биэртилээбиттэрэ. Эмиэ мин санаабар бэрт чөйдүк саҕаламмыта. Ол кэнниттэн сылтан сыл биһиги бу туохпутун тупсаран испиппит. Аан бастакытын биһиэхэ бу бырайыак иһинэн дуобакка улахан күрэхтэһии туохтары ыыппыппыт. Битва титанов диэн биһиги бэйэбит бу гроссмейстердарбытын кэлии улахан гроссмейстердарга тонньоппуппут. Ол эмиэ дьон-сэргэ интэриэһин олус күүскэ тардыбыта. Бу ол санаа буоллаҕына биһиги бу Саха сиригэр олус элбэх киэҥ туттар дуобатчыттардаахпыт, элбэх аан дойду чемпионнаахпыт. Оннуттан кинилэр оонньууларын хаһан даҕаны биһиги көрөөччүлэр Саха сирин олохтоохторо илэ көрөлүктэр этэ буоллаҕа дии. Ону биһиги тэрийэммит бу студия иһигэр араас аан дойду чемпионнарын ыҥыраммыт, бэйэбит уолаттарбытын, кыргыттарбытын кытта оонньоппуппут эмиэ бэрт сэргэх сонун буолбута. Онтон билигин буоллаҕына өссө уларыйаммыт биһиги бу студия иһиттэн тахсаммыт нэһилиэктэрэ кэрийэр буолбуппут. Улуус республикабыт араас улуустарыгар айаннаахын, ол курдук Өймөкөөҥҥө, Сунтаарга, Кэбээйигэ сырыылар буоллулар. Бу буоллаҕына биһиги телевидение үлэһиттэрэ, уопсайынан журналистар элбэхтик маннык айаҥҥа сылдьыахтаахтар, элбэхтик дьону сэргэни кытта кэпсэтиэхтээхтэр. Онон бу биһиги айаннаан киирэн барбыппыт диэн биллэн туран биһиги көрөөччүлэр көрөөччүлэр санааларын, биһиги көрөөччүлэрбит тугу баҕаралларын, тугу сөбүлүүллэрин, тугу сөбүлээбэттэрин кэпсэтэр сыаллаах-соруктаах буолбута. Бу туохха олус элбэх нэһилиэги хабыахтаахпыт. Биһиги республикабытыттан бу Весна на НВК 10 сыл иһигэр республикабыт туох баар нэһилиэгин барын хабар былааннаахпыт. Курдук бу бүгүн Качикаах көллиһи курдук улахан бригадалар тахсаннар, элбэх журналистаах тахсаннар биир нэһилиэк олоҕун тоҕус толору сырдатыы диэн. Биир күн иһигэр тоҕус толору сырдатыахтаахпыт диэн. Оннук сыллаах соруктаах сылдьабыт. Онтон бу бырайыакитинэн өссө бу айар бөлөҕү кытта быраастар эмиэ айанныыллар дии. Бу быраастары илдьэ барар быһаарыныы хаһан ылыммыккытый уоннаттан урутку сылларга биле доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго туһуланар ананар этэ. Онтон билигин арыый даҕаны бу эйгэтин кэҥэтэн биэрдигит быһыылаах. Иннэ буоллаҕына, 2019 сыллаахха биһиги бу Весна на НВК диэн бырайыак иһинэн эмиэ ити тэрилтэҕэ улахан тэрилтэлэр бу проекка кыттыһаннар үп-харчы көрүллүбүтэ. Ону ол харчыны биһиги бу компания тигэр сөбүлэһэн баран доруобуйатынан хааччахтаах оҕоҕо бу атаҕар турарыгар хаччыкка хаччы тиийбэт эбит диэн истэммит биһигини хас сарсыарда аайы көрөр кыракый көрөөччүбүт этэ. Киниэхэ биһиги көмө курдук оҥорбуппут. Ол кэнниттэн оттон бу нэһилиэктэринэн айаннааһыҥҥа биһиги нэһилиэк бары араҥатын хабаарыбыт. Бу быраастары бэйэбитин кытталар буолбуппут. Түгэнинэн туһанаммын медцентр генеральный директорыгар Станислав Жирковка, куорат балыыһатын сүрүн бырааһыгар Николай Васильевка махтаныахпын баҕарабын. Кини быраастарын биһиэхэ биһигини кытта тэҥҥэ сыһыаран ыытан, нэһилиэнньэҕэ тиийэннэр быраастар олус үчүгэйдик үлэлииллэр, дьон-сэргэ олус сэргиир. Биллэн туран, кыракый нэһилиэктэргэ, били ыраах сытар нэһилиэктэргэ уонна быраастар тиийбэттэр. Ол иһин куораттан маннык тиийэн кэлэн көрдөхтөрүнэ, дьон-сэргэ олус сэргээн астынан көрөр. Онтон дьэ быйыл биһиги Сахабыт телевидениетигэр ураты бэлиэ сыл буолар. Быйыл биһиги телевидениебит 60 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу иитинэн биһиги телевидениебит туох саҥа ситиһиилээх бу түгэни көрсүөҕэй уонна инникитин туох планнар бааллар кылгастык. Бу Весна на НВК диэн проекпытыгар саас кэллэ диэн проекпыт сүрүн сыала-соруга диэн көрөөччүбүтүн өссө хаҥатыы этэ буоллаҕа дии. 2017 сыллаахтан саҕалыырбытыгар быйыл оттон биһиги ситиһиибит диэн телевидение 60 сылыгар биһиги үһүс сылын субуруччу Россия регионнарыгар баар телевидениелартан саамай элбэх көрөөччүлээх телевидение буолан Көрүстүбүт 60 сыллаах үбүлүөйбүтүн. Онон 60 сыллаах үбүлүөйбүтүн Россия үрдүнэн туох баар региональнай каналлартан саамай элбэх көрөөччүлээх канал буолан көрүстүбүт. Онон мин санаабар бу улахан ситиһии. Онон биһиги көрөөччүлэрбит биһигини көрөллөрүн иһин, күннэтэ биһигини кытта буолалларын иһин махтанан тураммыт күннэтэ хара хасадаттан үөрэ-көтө үлэлиибит. Олег Олегович, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, саҕалаабыккыт сайыннын, тэрийбиккит тэнийдин ситиһилээх күнү баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхтэрбит Хачыкаат нэһилиэгэр ыалдьыттыы сылдьаллар. Билигин мин биир идэлээҕим Аскалон Семенов Вера Андрееваны кытта көрсүөҕэ. Кини хаалыктаах хаамыынан дьарыктанар эбит. Аскалон. Күндү көрөөччү. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да, күҥҥүн оннук атаарыаҥ диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон дьэ биһиги хайдах кыалларынан күммүтүн олох эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсөөрү турабыт уонна биһиги Хачыкаат нэһилиэгин хаалыктаах хаамааччыларын кытта көрсөн турабыт. Үтүө сарданан! Дьэ, итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит бука бары көрөөччүлэргэ уонна аггайдык хаамыахха иннибит диэккэ. Дьэ, Вера Васильевна, эн бу хаалыктаах хаамааччылар саамай бас-көс киһилэртэн биирдэстэрэ буолар буллааҥ. Дьэ, хаһыс сыллаахтан ыла хаама сылдьаҕытый? Мин бэйэм хаампытым алта сыл буолла. Аан бастаан Лыткин Матвей Иванович мастер-кылааһыгар үөрэнэн бараммын сөбүлээн, онтон ыла кубу хаама сылдьабын. Кыһыннары, сайыннары үөрэ-көтө сарсыардаттан бу биир санаалаах дьүөгэлэрбин кытта хаамабын. Сарсыарда хас чааска туран хаамаҕытый? Саха киһитэ эрдэ турар. Кини 5-6 чааска уһуктан бараммыт, 6 чаастан хаҕалаан сүбэлэһэн бараммыт, миэстэбитин талабыт уонна хаама барабыт. Тыы, онтон хаамай били сибиэһи салгын хассыар да баар дииллэр дии, дэлэҕэ эппэттэр дии. Дьоттон хас чаас хаамаҕытый күҥҥэ? Саҥа саҕалыыр киһи чаас аҥаарыттан хаҕалыыр, онтон биһиги күҥҥэ балтараа чаас, икки чаас курдук хаамабыт бара кэлэ. Дьото бу хаалыктаах хаамыыга ханнык-ханнык быччыҥнар ордук үлэлииллэрий уонна киһи доруобуйатыгар төһө туһалааҕый? Пожалуйста. Любовь Дмитриевна. Үтүө сарданнан. Мин бэйэм хаампытым эмиэ алты сыла буолла. Уонна биһи хаама хэбидүү сирбитинэ көрдүгэн диэн сир баар, онтукпут уонча километрдээх. Онно күн аайы хаамабыт, сарсыарда киэһэ. Оннуттан бу хаалыктаах хаамыы биһиэхэ доруобуйаны биэрэр олох. Үрэх баар, туох баар быччыҥдан батан үлэлииллэр. Онон оттон биһи барыгытыгар эмиэ маннык доруобуйаны баҕарабыт. Дьыка-дьыка доруобуйаҕа олус диэн туһалаах буоллаҕа дии. Оттон Лариса Васильевна, эн хаампытыҥ төһө өр буолла уонна маннык уопсанан түмсүүгэ хаскытый, күн аайы хаамаҕыт уонна? Биһиги эми 15 сыллаахтан ылата хаамабын. Онтон түмсүүбүт буоллаҕына эмиэ алта-сэттэ сыл буолла. Ото үксүтэ сүүрбэччэ буолан хаамааччыбыт. Онно буоллаҕына, ото ким хайдах хаамарынан буоллааччы, ким төһө сололооҕун. Холобура биһи үлэлиир дьоннор үксүн киэһээгин хаамабыт. Онно буоллаҕына доруобуйа сүрдээх туһалаах. Сис быччыҥа, атах быччыҥа, илии быччыҥа, били этэргэ дылы боростуойдук хаамар киһи 4-5 бырыһыан быччыҥа үлэлиир буоллаа бу хаалыктаах хаамыыга 90% диэн. Ону биһи бу хаамаммыт барытын биллибит. Урут холобура сотору-сотору ыалдьар хайыыр буоллахпытына билигин олох тү-тү-тү былыа диэни диэни чугаһаабакка иллэбит. Барыта тэҥҥэ Барыта тэҥҥэ. Дьэтон көрдөххө эһиги айылҕаҕыт даҕаны кэрэтэ диэн олох эппиккэ диэри киһи дууһатын үөрдэр, онуттан аһаҕас сир быһылаахчы эбэттэн даҕаны чугас тыаллааҕа им буолуо. Сүрдээх тыаллаах манна биһиэхэ ровно дьэ бу ол ой ол диэкиттэн кэлэр тыал барыта биһигиннэн кэлэн ааһар. Ону буоллаана дьэ хасыарда ойон турдубут тааны таһырдьаны көрөбүт, тыалы көрөбүт. Тыаллаах күҥҥэ ол ойуурдаах сирдэринэн хаамабыт, онно биһи харыйабыт ойуура эмиэ хаххалыыр, хайыыр диэбит курдук. Онтон тыалаах тыала оһох күҥҥэ, конечно, бу киин уулуссаларбытынан хаамабыт. Уонна дьэ ырааҕынан эмиэ тэлэһийэ хаамабыт. Саамай ыраах ханна тиийэ дьукутуй? Ото бары бииргэ хааман 7 километрдаах ылга Кыһыл Ырыаҕа барар дьукпут. Онтон уопсайынан үксүн арааһынайдаан хаамабыт. Биэстии алталыы үҥүн буолан группаннан били ким төһө бириэмэлээҕинэн хайдаҕынан диэн буоллаҕа дии. Дьэ, кырдьык, хаалыктаах хаамыы доруобуйаҕа олус диэн туһалаах, уонна маннык курдук нэһилиэк дьонун түмэр буллаҕа дьи. А түмэр уонна баллаҕына бу биһи сирбит наһаа кыраһыабай дойдуга олоробут, биһиги бу тула өттүбүт саамай олох ити республика хаамай үтүө ытык сирдэрэ диэтэххинэ сыһа буолбата буолуо. Ол диэки бардахпытына булуус кэннибитигэр Өлүөнэ өрүспүт, ол диэки бардахпытына Буотамабыт үрэҕэ, Бизонарийбыт игин ол иһин былаана хаамарбыт, сылдьарбыт, тыабытын кэрийэрбит олох туох диэбит курдук обязательно диэбит курдук. Оннук буоллаҕа дьик Махтанабыт, дьэ, Лариса Васильевна. Манна кыратык сэһэргэһэ түһүөххэ, үтүө күннэн ким диэн ааттааххыный? Юлия Романовна. Юлия Романовна, саха телевидениетин төһө сэргээн көрөҕүтүй? Постоянно сырдай көрөбүн. Ханнык биэриини ордук сэргээн көрөҕүтүй? Онтон саҥа күн, онна ити өркөн өй диэни көрөбүн. Онто бу НВК сандал сааһыгар бүгүн Хачыкаат сирэ көстүөҕэ, күн устатыгар онно дьэ олохтоох нэһилиэнньэ төһө өрө көтөҕүллэн сылдьарый? Ото бары да НВК кэлэр диэн биллэрии баар этэ бассаапка. Онтон бары туоҕунан бэлэмнэнэр буоллахпыт сытан. Дьэ уонна оннук кыдьык манна олус диэн бэлэмнэммиттэр Хачыкаат нэһилиэгин олохтоохторо биһигини үөрэ-көтө итии чэйдээх көрсүбүттэрэ олус диэн кэрэ уонна күммүтүн маннык курдук кэрэ нэһилиэктэн саҕалаабыппыт биһиэхэ өссө төгүл долгутуулаах диэн бэлиэтээтиэхпин баҕарабын уонна эҕэрдэтэ тиэрдиэххэ бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук сатары кэминэн өссө Хачыкаат нэһилиэгин кытта холбонуохпут. Онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаатар даҕаны устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Сотору кэминэн биһиги ыалдьыттарбытын кытта бу төгүрүк остуолга олорон эмиэ кэпсэтиибитин ыытыахпыт. Онон бииргэ буолун, харыс сиргэ халбарыйыман. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. Саха сиригэр өлүүлэһэн албыннаппыт дьон боппуруоһун сыл бүтүөр диэри быһаарар соруктаахтар. 2018 сылтан ити кэрискэҕэ киирбит 18 кыһалҕалаах дьиэни силигин ситэрэн туттулар. Онон билиҥҥитэ ити биир кэлим кэрискэҕэ икки элбэх квартиралаах дьиэ уонна киин куоракка Поярков уулуссатыгар баар оҕо оонньуур былаһааккалаах гараж тутуллара хаалбыт. Уон кыһалҕалаах эбийиэктэн алтатыгар өлүүлэспит 444 киһиэхэ харчынан толуйбуттар. Бес сылтан уһуннук тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьон Алтай крайын курортарыгар сынньаныан, доруобуйатын бөҕөргөтүөн сөп. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Белокуриха курортара диэн тэрилтэлиин судаарыстыбаннай сөбүлэҥ түһэристэ. Онон былырыҥҥытааҕар элбээн 85 путевка көрүлүннэ. Онуоха барар киһи путевкатын 80 бырыһыана бюджеттан төлөнүөҕэ. Ордугун хүрбэ бырыһыанын үлэһит бэйэтэ эбэтэр тэрилтэтэ уйунар. Билигин Белокуриха курортарыгар барыан баҕалаахтартан докумуоннары тутан эрэллэр. Республика бюджетиттэн путевка 80 бырыһыана төлөнөр. Хүрбэ бырыһыанын үлэһит бэйэтэ эбэтэр үлэ биэрээччи тэрилтэтэ төлүөн сөп. Ону таһынан хоту оройуонтан сылдьар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр анаан биһиги бюджет республика бюджета 100 бырыһыан кэлэ бара ороскуоттарын барытын уйунар. Музыка эйгэтэ коллекционер хараҕынан маннык ааттаах быыстапканы киин куоракка арыйдылар. Киэҥ көрүүгэ чааһынай коллекция экспонаттара турдулар. Араас быһыылаах, таһаалаах чуорааны, иһиирэр инструменнары, омук дойдуларыттан эҥинэ араас аккырыыкканы, магниты, ырыанньыгы уонна диискэни көрүөххэ сөп. Тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан аҕыс коллекционер кыттар. Быыстапка муус устар ый түмүктэниэр диэри музыка уонна фольклор түмэлигэр үлэлиэҕэ. Уопсайынан бу коллекционердар элбэх музейдарга бэйэлэрин коллекцияларын көрдөрөр быыстапкаларга кытталлар. Ол курдук холобур музыкаҕа эрэ сыһыаннаах буолбатах, араас коллекционердар барыта бааллар быллаадьы Сахабыт сиригэр. Онон бу биһиэхэҕэ кэлэн музыка эйгэтигэр быыстапкаларын туруорбуттарыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Эбээн Бытантай Баатаҕай алыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи эбээн тылын уонна культуратын бэстибээлэ түмүктэннэ. Тэрээһиҥҥэ Аллайыахаттан, Аллараа Халыматтан, Булуҥтан, Үөһээ Дьааҥыттан уонна Эбээн Бытантайтан 300 кэриҥэ киһи кытынна. Бэстибээлгэ анаммыт төгүрүк остуолга Аллайыаха, Булуҥ, Аллараа Халыма уонна Эбээн Бытантай бэрэстэбиитэллэрэ эбээн тылын уонна культуратын харыстааһын, сөргүтүү туһунан ырыттылар. Бэлиэ түгэҥҥэ өбүгэ ураты культурнай нэһилиэстибэтэ Айанесса этнофольклорнай ансамбл репертуарын сүрүн чааһа диэн босуобуйаны сүрэхтээтилэр. Кинигэҕэ эбээн культуратын уонна тылын киэҥ эйгэҕэ тарҕатар практика, оҕолору духовнай үгэстэргэ сыһыарыы туһунан суруллубут. Маны сэргэ улуус бу нэһилиэгэр хотугу норуоттар төрдүс оонньуулара түмүктэннэ. Оонньуу иитинэн табаны сүүртүлэр, аркааны быраҕыыга бастыҥы баһаардылар. Итиэннэ эстафетаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Хасырдаҥ сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, быйыл Арассыыйаҕа учуутал уонна уһуйааччы сыла, онтон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр үлэ сыла, онтон Ньурба оройуонугар бу оҥорон таһаарыыны сайыннарыы сылынан биллэриллибитэ. Бу чэрчитинэн аҕа уолунаан диэн олус үчүгэй күөн күрэс буолан ааста. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит салҕыы кэпсииллэр. Ньурба улууһун аҕаларын түмсүүлэрэ көҕүлээһининэн аҕа уолунаан күрэх үтүө үгэскэ олоҕуран хаһыс да сылын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллар. Бу тэрээһини Ньурба улууһун аҕатын сүбэтэ уонна бу Дьаархан нэһилиэгин администрацията бу Дьаархан сиригэр бүгүн буола турар. Бу түһүмэххэ Ньурба улууһуттан аҕыс хамаанда бар, онтон хэттэтэ нэһилиэктэрбит биир Ньурба куоратыттан Уопсай призовой фондбут 210 тыһыынча буолла. Маннаттан хүрүн бириспит улууспут аҕа баһылыгын бирииһэ матаһыыкыл турда. Ха бириис бар иккис миэстэҕэ, үһүс миэстэҕэ оттон дизельнай станция уонна улахан хэмэй билистер. Так, оттон бу республиканскай түһүмэххэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Республика 6-7 апреля Таатта улууһугар буолуохтаах. Онно отборочный этап буолар. Оттон Уолаттар бары бэлэмнэр, бары этэҥҥэ олох бары чулуурдаах кыайыылаах кэлэн олороллор. Онон оттон бу тэрээһини основной тэрийсибит биһиги Ньурбабыт улууһун аҕатын үбэлэрэ буолалар уонна оттон спонсордарбыт уонна бу Дьаархан улуус дьаһалтатын өйүнэ. Бу күн күрэстэһиэрэ буолбакка, эдэр ыччаттары, уолаттары омукпут үтүө үгэстэригэр, үлэлэригэр-хамнастарыгар үөрэтии, патриотическай тыыҥҥа иитиигэ, дойдуга тапталы бэриниилээх буолууну иҥэриигэ эмиэ тоҕоостоох күн буолла. Күөн күрэскэ улууспутуттан аҕыс нэһилиэктэн уоллаах аҕа кытыннылар. Билигин аан бастаан визитка буола до обеда. Онто обедтан бараммын бу өрүс аллараатыгар түстүбүт эбэбитигэр. Түһэн онно бас аан бастакы көрөхпүт мас ураһына буола турар. Онтон иккистээн мас эрбээһинэ буолар. Иккис көрүммүт манна өрүскэ буолар. Үһүс көрүммүт мас хайытааһын. Онтон үс көрүммүт мас сааһылааһын буолар. Онтон ол кэнтэн чэй өрө барыахпыт. Командалар бары. Уонна 200 метрэҕэ хайыр туу хайыһарынан сүүрүөхтаахтар уонна бүтэһик көрүҥмүт туох буолар ити баҕанаатахха. Бу аҕа уолугар күрэххэ уже икки тыһыынча уһаттаһылтан кытта сылдьабыт. Бастаан улахан уолбунаан кыттыбытым. Уһаттаһыллаахха оройуоҥҥа бастаан республика күрэхтэһэ олорпут. Республика иккис миэстэ буолбут. Онтон онтон дальше халҕааммыт бу икки суолбунаан күрэхтэһэ сылдьабыт. Мин биэс уол оҕолоох аҕа буолабын. Онтон уолаттарбын туохха барытыгар илдьэбин. Айылҕаҕа, окко, маска, үлэҕэ буоллаҕына барытыгар бииргэ сылдьабыт. Онтон ону даҕата эттэххэ, мин Күндэлэ нэһилиэгэр аҕа сүбэтин салайааччыта буолабын. Онно буоллаҕынан бу күрэххэ Халгы кыттыан бағалаах ағалақ уолтары ағала хajабыт. Алта уолу көрө хайдах күрэх хайдах барарын туох түймәктер балларын аны үйрәтә инчекеле хajабыт. Гарбини үчүн туттабын, айырга кырыбыттан ағам туохха сааңай жыбары болан. Жебер боллана жебин маспын, оппун, муспун ең бартын хомуябын. Он эйн ылтан опуттах болобун. Хас биирдии кыттааччы күрэххэ турунан туран, бары да ситиһиилээхтик кытыннылар. Аҕа уолу иитиигэ суолтатын, туһатын бу күрэххэ бигэргэттэ. Күөн күрэс муҥутуур кыайыылаахтарынан Хаҥыл хааннаах Хаҥаластан Миша, Николай Никифоровтар буоланнар, улуус туруорбут Регул мото-мотоциклы тутаннар өрөгөйдөрө улаатта. Кыттааччылар бары сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саҥа күн, Ньурба. Дьэ бу курдук олус үчүгэй сюжет көрөн аһардыбыт кырдьык даҕаны уол оҕо кыра эрдэҕиттэн аҕатын холобур оҥостон кинини көрөн улаатар. Онтон бу кыракый уол оҕоҕо биһиги дойдуга бэриниилээх, тапталлаах буоларын туһугар биһиги кыра эрдэҕиттэн кыһаллыахтаахпыт уонна ону иитэ иитиэхтээхпит. Онтон бу анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кытта сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһөр, кинилэри өйүүр сыаллаахпыт. Бу иитинэн урбаанньыт, уопсастыбанньык Дария Иннокентьевна Маркова бу быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһөр сыалтан Москубаҕа саха волонтердарын кытта көрсөн үлэлэһэн кэллин дии. Дьэ, бүгүн биһиги ыалдьыппыт Дария Иннокентьевна буолар. Үтүө асырдын, Дария. Үтүө асырдын. Дьэ, бу бастан туран Аламай диэн бу аһымал пуондаҕыт туһунан кэпсэтиэххэ хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлии сылдьаҕытый? Бу Аламай фонду буллаана мен олунньу ыйтан былааннаабытым. Ону буллаана осанан Аламай диэн тыл биһиэхэ булаана суолтата сырдык, ыраас, сырдык булаа Онно олоҕуран холобура бу үлэтин биһиги саҕалаабыппыт. Ол курдук булаана саамай сүрүн үдөбүт булаана бу биир филиалын бу Сахабыт Республикатыгар үлэлэтэбит, иккис филиалын булаана Москва куоракка үлэлэтэбит. Оннуттан ол этин ааппытын курдук саамай сүрүн үлэбит. Бу билигин биллэр биричиинэнэн буола турар бу байыаннай операцияҕа сылдьар дьоммутун өйөөн, кинилэр дьонноругар көмө буоларын курдук үлэбитин саҕалаан эрэбит холобура. Онто күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги устуу көрүөхпүт. Ол курдук Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх Дария Гатилова тустаах устуутун ыытта. Ону көрүөҕүм. Мин Дария Иннокентьевна Марковалыын Аламай диэн благотворительнай фонд арыйдыбыт. Бу фонд бастатан туран Украинаҕа быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт биир дойдулаахтарбытыгар, кинилэр дьонноругар көмө буолар. Ону таһынан улууспут ыарахан олохтоох, элбэх оҕолоох, үп-харчы өттүнэн уйуммат, кыаммат уолаттарга, доруобуйаларынан хааччахтаах биир дойдулаахтарбытыгар, дьиэлэрэ-уоттара ууга-уокка былдьаммыт дьоммутугар көмө өҥөтүн үлэлэтиэҕэ. Бу манна өссө биир салаа үлэлиир буолар. Бу элбэх оҕолоох ыал оҕото Дьокуускай куоракка студенныыр кэмигэр кварталга биирдэ ас-үөл чааһыгар көмө өҥөтүн оҥорор буолуоҕа. Аламай благотворительнай фонд муус устар 15 күнүттэн үлэтин саҕалыаҕа. Дьэ, Дария кэпсэтиибитин салҕыахха. Онтон бу анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар биир дойдулаахтарбытын өйүүр, туох үлэ ыытылларый, хайдах үлэлиигитий? Буллаана мен бастатан туран бу маннык ыарахан кэмҥэ бэйэ-бэйэбитин усанан өйүөххэ диэн санаанан Москва куоракка бараммын бу республикабыт пост присутствуетугар баран үлэлээн кэлбитим. Онно булаана кэлэр миигин бу саха волонтердары кытары билсиһиннэрэн, ситимнээн биһиги булаана бу Москва куоракка баар байыаннай госпиталга бааһыран сытар уолаттарбытыгар биһиги кинилэр туохха наадыйалларын, ханнык көмөҕө наадыйалларын ыйыталаһан, онно көмөлөһөн кэбиппитэ. Ол курдук холобура аһыы маннык иһиттэриттэн саҕалаан холобура кыракый маннык утуйар таҥастары тиэрдэ холобура би гуманитарный маннык көмө оҥорон бэлэмниибит бэлэмниибит уонна илдьэн туттарабыт. Ону таһынан холобура ким туох ким туох холобура кыһалҕалааҕын истэн холобура ким мантан эмиэ холобура республикаттан эмиэ дьоммут бу сахалар ыйыталааллар биһи холобура ханнык эрэ балыга киирбит быһыылаах диэн да ону биһи ыйыталаан ханнык балыга чопчуһутарын хайдах эмтэнэ хайдах туруктаах сытарын биһи ону холобура дьонун кытары билсэн ыйан кэлтэн биэрэбит. Онтон бу видеоҕа биһиги көрө олоробут, эһиги прицел диэн туох оҥордугут? Ти айтишниктары кытта бары сүбэлэһэн маннык бырайыак оҥордугут. Бу туһунан сиһили кэпсиэххэ эрэ бу билигин көстө турар. Бу былаана осанан бу байанай туох саҕаланыаҕа тылы мин төрүт бу сахам дьонун өйөөн улахан сүҥкэн кылааты киллэриэхпин баҕарбытым сөп. Онно улаан миэхэ бу сан биир дойдулаахтарым Үөһээ Дьааҥы улууттан Арылаах нэһилиэгиттэн төрүттээх уолаттар көмөлөспүттэрэ Москваҕа. Биһи улаан оннук мустан бу прицел оҥордубут сөп. Бу прицел булаан уосан уратыта диэн биһи бу телефоҥҥа көрөбүт. Холобура бу спецназтарга тутуллар була диэн. Спецназ холобура тириир. Ол кини тирээбитин биһи холобура бу телефоҥҥа ханнык баҕар телефоҥҥа холбоно холобур андроидка да холбонор. Ону бу спецназ тугу тириирин биһиги бу көрө олоробут кини телефон нөҥүө кини тугу тириирин кини киниэхэ хайдах туох көстөрүн холобура. Оттон төһө уһуннук оҥордугутуй маны? Ол буллаана өр оҥордубут ола сылы хамаанда үлэлээтэ сөп манна улаатуунан сүрүн үп-харчы көрүллүбүтэ. Холобура бу биир сылай комплектацията буолар буоллаҕа дии прицел бу комплектацията холобура 200 миллион тыһыынчалаах буолар сөп. Манна биһиги ула бу фонд бу аламай благотворительный фонда бу эмиэ манна кыттыгастаах. Холобура бу уолаттарбытын уолаттарбытыгар туһунан көмөлөһөн бу үп-харчы көрөн, бу маннык бу прицеллары оҥороммут, биһиги билигин бу Украинаҕа уолаттарбытыгар дьиҥ-дьахтаахпыт холобура. Бу муус устар ый бүтэһигэр барыахтаахпыт. Муус устар ый бүтэһигэр. Оннуттан кэпсэтиибит бүтэһигэр бу бииргэ үлэлэспит дьоҥҥор баҕа санааҕын, махталгын тиэрдиэххин сөп. Мин бастатан туран этиэм этэ, Москваҕа республикабыт правительствотыгар уонна постпредствотыгар да саха волонтердарга улахан махталбын тиэрдим этэ. Төһө даҕаны билигин бу маннык ыарахан кэмҥэ холобура бэйэ-бэйэни өйдөөн, бэйэлэрин дьоннорун наһаа өйөөн, да мин кинилэр үлэлэрин уусанан наһаа хайгыы, убаастыы сыаналыы көрдүм. Онон онтон өссө махталбын тиэрдим этэ тус бэйэм ааппыттан. Онно оттон үлэлэригэр таһымнаах таһаарыылаах үлэлэри хаан эрэ барыта оттон этимҥэ буолуо, ийэ өйдөбүтүгэр туругуруо, эйэ халлааннаан. Оннук. Бүгүн хастарда Дария Никитьевна кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар бука бары көмөлөһүөх уонна кинилэри өйүөх тустаахпыт. Күнүн ситиһилээх буоллун, махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ билигин биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит, кэрэспэндьэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын көрөн саҕалыыбыт. Ол курдук саха сахабыт сиригэр уһанар ураты дьоҕурдаах дьон үгүс. Онтон Дьокуускай куораппыт олохтооҕо Дария Наталья Мельникова айылҕаттан талааннаах уонна кини мастан куукула оҥорор эбит. Кинини кытта Натальяны кытта биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова көрүстэ. Сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүм. Мастан маннык ураннык чочуйуу үрдүк сатабылы, талааны эрэйэр. Хатын маһыттан араас быһыылаах-таһаалаах куукула эгэлгэтин Уус Алдан Арыы Тиит бөһүөлэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускай куорат олохтооҕо Наталья Мельникова уһанар. Аан маҥнайгы куукулатын өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан чочуйбута. Маһы ылла да кыһарын, итиэннэ мас ардыгар бэйэтэ кэлэрин бэлиэтиир. Ылабын даҕаны маска кыһан киирэн барабын. Ол бу маннык эскиз иһин оҥорбоппун. Эскиз оҥорон боруобалаан көрбүтүм. Онтуйум маннык кумааҕыга хаалан хаалар эбит. Дальше хагаан он иэйии киирбэт. Онтон маска бэйэтигэр ыллым көрдүм, кыһан киирэн бардым, оччону чөмбаатык табыллан киирэн барар эбит. Ардыгар буллаана мас бэйэтэ кэлэр буллаҕа дии. Бу холобур биһи дьиэбит оһоҕунан оттуллар буоллаҕа дии. Ону биир сыл мас заказтаабыппыт, онтон үөкээтилэр. Хатыҥ бэйэтэ түһэн кэллэ. Бэйэтэ бэйэтинэн кэлбит, дьэн үөрүү-көтүү, ону дьэ курдан, хатаран, дьэ туоҕун ыраас, туоһун ыраастаан иҥин диэбит курдук. Онтугам балачча өр буһаҥа бүтэн эрэр. Уһаммытын тухары Наталья аата-ахсаана кээмэйдэммэт куукула эгэлгэтин оҥорбут. Биир киэҥ тутта саныыр үлэтинэн Тыгын Дархан айымньыга кэпсэнэр Малдьаҕар оҕонньор уобараһын чочуйуута буолар. Бу үлэни оҥорууга сыл кэриҥэ барбыт. Чехана киирбитэ. Кырдьаҕас киһини оҥорон көрбүккэ диэн бу туохтарын морщинкаларын, туохтарын бу быччыҥа били туохтуур индиэ курдук атрофируйсы гынар индиэ курдук буллаа дии кырдьар киһигини кырдьаҕас киһигини онну буллаана бу илиити иниин барытын оҥорон көрүөхпүн баҕарар этим үһү. Оннук олох наһаа күүстээх баҕа санаа киирбитэ ону туох ыыппыттара список героев диэн Тыгын Дархан киинин. Онно ровно бу Малдьаҕар оҕонньор маҕан баттахтаах кырдьаҕас оҕонньор диэн туох герой обраһа баар этэ. Ону сразу ону талан ылбытым. Ону ола бүтүннүү ола маннык этэргэ дылы аһыырбын утуйарбын умнан тураммын оҥорон таһаарбытым диэбит курдук. Наталья оҥорбут үлэлэрин социальнай ситим нөҥүө араас киһи кэрэхсии көрөр. Биир күн быыстапкаҕа анаан оҥорбут булчут куукулатын тас дойду коллекционера сөбүлүү көрөн, билигин Наталья куукулата Нью-Йорк куоракка тиийэн турар. Нью-Йорктан коллекционер ара хоруйда атыылаһым этэ диэн. Аны буллаана мин иһитэрэ илик буллаам дии, ону ситэриэхпэр дылы кэтэһэҕин дьиэппит кэтэспитэ. Ону ол кэтэһэн туран олох настырны көрдөһөн туран атыылаһан ылбыта. Бэйэм да сөхпүтүм. Мас сылаас, ураты тыыннаах, күн сылааһын иҥэринэн ону биэрэ турар диэн Наталья маһы кытары үлэлиирин туохтааҕар да ордорор. Билигин эбии оскуола үөрэнээччилэрин бу эйгэҕэ үөрэтэр, уһуйааччы буолар. Ити преподавателлиибин дии оскуолаҕа. Оҕолору үөрэтэрбин наһаа ордордум ээ. Наһаа үчүгэйдик холку баайтык ылыналлар кинилэр. Уонна үөрэн-көтөн диэби курдук оҕо диэн вообще олох туох баай эйгэлээх дьоннор буоллаҕа дии ыппырас туох сырдык баай эйгэлээх дьоннор. Ол иһин кинилэри кытта холку баайтык киһи үлэлиир хайдара. Ол иһин бу туох-туохпун баарабын мастерской уопсайынан тэриммит киһи диэммин оннук баҕа санаалаахпын онно онно именно оҕолору ну господдержкалаах кыайарым эбитэ буоллар онно уон аҕыстарыгар дылы оҕолору босхо үөрэтиэм этэ дии саныыбын ол оннук туохтаахпын баҕа санаалаахпын. Бу курдук тус талааны табар ыйыы хас биирдии киһи биир сүрүн соруга буоллаҕа. Уус дьоҕурдаах Наталья Мельникова туппут суолун устун кэҥээн, билигин баҕалаах эдэр ыччаты мастан чочуйууга уһуйуон баҕарар ыра санаата олоххо киириэхтин. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл сааскылыы чаҕыл сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит, онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията бу үгэскэ кубулуйбут саха телевидениетигэр Сандал саас бырайыагынан улуустары кэрийэн, бу үтүө дьонун, үлэһит туруу дьонун, дьоҕурдаах дьонун сырдата сылдьаллар. Бу көрөн аһарбыппыт курдук биһиэхэ быһа эпииргэ, быһа холбонуулар буоллулар. Билигин мин биир идэлээҕим Аскалон дьэ бу оҕо уһуйааныгар тиийэн турар. Онон билигин оҕо уһуйаанын үлэһиттэрин сарсыардаларын көрүөхпүт. Аскалон тыла эйиэхэ биэрэбин. Сарсыардааҥҥы минньигэс хааһы минньигэс сыта муннуга саба биэрдэ уонна кырдьык оҕо саас кэрэ кэмнэрин санатта. Хачыкааттааҕы оҕо уһуйаанын повара Наталья Анатольевна Давыдова маны курдук сатабыллаах илиитинэн бүгүҥҥү аһылыгы бэлэмнии турар. Кинини кытта сэһэргэһиэххэ Наталья Анатольевна үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Дьэ, оҕолорго бүгүн сарсыарда тугу биэрээри сылдьаҕыт? Сарсыарда суп молочный, чай, печенье. Оттон уопсайынан күҥҥэ хаста аһыылларый оҕолор? Төттө. Тугу-тугу биэрээччигитий? Эбиэккэ Туох кисель, борщ, онно гречка с котлетой буолар. Оччоҕуна бу сарсыарда хаска кэлэҥҥит астаан аҕалыгытый? Хэттеттен. Хэттеттен астаан аҕалыгыт. Оччоҕуна хэттеттен бу уһуйаан үлэтин саҕалыыр буоллаҕа. Саҕалыыр. Оҕолор хаска кэлэллэрий? Хэттэн аарга кэлэллэр. Хэттэн аарыҥ диэки кэлэн мунньусталлар диэ. Дьэ кырдьык олус үчүгэйдик астыгын. Манна үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Сүрбэкки сыл буолла. Тыы ырааппыт дьэ. Очон олох көлүөнэлэр улааттахтара диэн хараххына. Улаатан. Аһыҥ минньигэс буолуонна. Ынырык минньигэс. Оттон оҕолор төһө сөбүлүүллэр? Оҕолор ынырык сөбүлүүллэр. Үчүгэйдик аһыллар. Үчүгэйдик аһыллар. Наһаа үчүгэй. Дьэ, эйиэхэ үчүгэй үлэни баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги олохтоох оҕо уһуйааныгар кэлэн сылдьабыт уонна биһиги Бу уһуйаан иһин, оҕолору уонна үлэһиттэри кытта сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу биһиги киин саалаҕа кэллибит. Оҕолор манна номнуо кэлэннэр, оонньуу сылдьаллар, үөрбүттэр-көппүттэр. Үтүө сарынан оҕолор. Дьэ, биһиги бу старшай баспытаатылы кытта кэпсэтиэхэ Аграфена Николаевна Тихонова. Аграфена Николаевна үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Дьэ, бу оҕо уһуйааныгар уопсай хас оҕо иитиллэрий? 39 оҕолоохпут. Үс группалаахпыт, алта иитээччилээхпин. Уонна була бэйэм сүрүн иитээччи буолабын. Үлэ-хамнас үчүгэй. Үчүгэй, көстүөр гуйар. Хасырда эрдэ кэлэммит бу. Дьэ, бу оҕо уһуйаанын иһин көрдөххө олох киэҥ быһылаах дьи? Киэҥ, аха, киэҥ үчүгэй. Биэһэн миэстэҕэ рассчитаннай. Он гынан баран былааны тон оҕобут пока аҕыйах. 39 эрэ олохпут. Хас сыллаах тутуунуй? Бу 2013 сыллаах тутуу. 13 сыллаахха киирбитэ. Э, саҥата оҕус эбитте. Дьэ, онно оттон кыһынын иһин үчүгэй тымныытын Сылаас, сылааһын сылаас. Дьэ, оттон кыратык кэрийэн көрүөххэ, үтүө сарсыарданнан, дьэ, ол диэки түмэл курдук баар эбитчи бу сахалыы оҥоһуктарынан. Бу сахалыы түмэлбит буолар. Сахалыы уголок диэн буолар. Манна оҕолор кэлэннэр занятиялыыллар. Бу саха төрүт иһиттэрин, хомуостарын, оонньуурдарын кытта билсэллэр. Манна бу араас оонньуурдар, хомулуктар игиннэр бааллар. Онтон билигин аныгы үйэҕэ оҕо бэйэтин төрөөбүт тылын билбэт игин түгэннэрэ баар буолааччылар дии. Манна Хачыкаакка хайдаҕый? Оттон бу уһуйаантан хаҕаламмыт дьарыктыы сатыыбыт. Тыл тыл сайдыыта диэн занятиялаахпыт, үлэ барар аха. Дьэ, кырдьык манна олус үчүгэй оҥоһуктар бааллар. Өссө оҕолор кэлэ тураллар. Үтүө сарсыарданнан Саха телевидениетэ. Дьэ, оттон биһиги ынара диэки барыахха. Ол онно бу улахан обургу оҕус оҕолор сылдьар саалалара баһылаах дии. Бу спортивный зала буолар. Манна физкультуралыыллар, хасыардаҥы хэрээккэлииллэр. Онно бу хасыарда мустабыт манна. Мусталлар. Олус үчүгэй. Дьэ, оҕо саас диэн кырдьык наһаа астык уонна кэрэ кэм буллаҕа дии саамай дьоллоох кэмнэрбит. Уонуттан бу манна эмиэ туох баар эбит, муннук баар эбит. Бу манна Бу патриотическай муннук буолар аха. Патриотизмҥа эмиэ олох иитэҕэ үчүгэйдик. Дьэ, олус үчүгэй бу Хаҥалас сирэ уопсайынан били айылҕалыын, дьоннуун, эргэлиин даҕаны олус диэн сиэдэрэй, баай диэн бэлиэтиэххэ наада. Оннуттан бу манна бу дьыссаакка сылдьыбыт киэн туттар дьоҥҥут эмиэ үгүстэр буолуохтаах дии. Бу манна манна биһиэхэ муннуктаахпыт. Бу оҕолор бары Качкат сириттэн бу детсадка же улааппыт оҕолор. Ефимов Владислав, бу Россия чемпиона. Уонна Олесова Анастасия, бу эмиэ Качкаттан төрүттээх, эмиэ чемпионка. Онотон бу манна бу Хачыкаат кэрэ бэлиэ сирдэрин эмиэ бэлиэтээбит эбиккитти. Жа бу манна эмиэ патриотизмҥа аналлаах эмиэ муннук баар Бу бу былаана тиэха СВО-га СВО-га аналлаах уголок тэрийбиппит. Тэрийбиттэрэ иитээччилэрбит. Ол курдук бу Качкааттан төрүттээх биир дойдулаах уолаттарбыт хулус балыһыдьалар мобилизованный барбыттара. Сөп. Оттон билигин оҕолор уопсайынан туруктара хайдаҕый, төһө уопсайынан бу эт-хаан чэбдигирдии иҥин өттүгэр үлэ төһө үчүгэйдик барарый уопсайынан үчүгэйдик хамсаналлар эмсэнэллэр. Биһи былаана 2018 сыллаахха Одаренный ребенок диэн проекка киирбиппит республиканскай. Уонна 2020 сылтан именно ол здоровье здоровье сберегающие технологии диэн теманан үлэлиибит. Ол туох баар биэс үлэлиир хайысхабытыгар барытыгар туттуллар. Ол курдук ол математика да буоллун, хамсаныы да буоллун барытыгар. Олорон эрэ буолбакка, холобура хамсана-хамсана игин туттабыт. Ити здоровье сберегающие технологиялары. Олус сен интириэһинэй эбитчэ. Онтон инниктин туох былааннааххытый, туох баҕа санаалар баалларый? Онтон өссө да оҕолорбут элбии туруохтарын баҕарабыт. Доруобай ыалдьыбакка этэҥҥэ сылдьалларыгар баҕарабыт. Онто үлэ бара турар. Дьэ манна баспытааталлар таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар бу Галина Гаврильевна, Ирина Николаевна бааллар дии. Кинилэри кытта тиийэн көрсүөххэ өссө даҕаны бириэмэбит баар. Күндү баспытааталлар онно үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаллар, оҕолору көрсөллөр уонна оттон кинилэри кытта кэпсиэххэ үтүө сарсыарданна. Дьэ, эн бу Ирина Николаевна да? Ирина Николаевна буолаҕын. Үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? 33 сылым. Тыы, ырааппыт дьэ. Дьэ, онно үлэҕин таптыыгын. Сыллаахабын үлэлии кэлбитим. Үлэҕин олох сөбүлүүгүн Үлээн аһаа, үчүгэй. Эн хараххар олох элбэх оҕо иитиллэн таҕыстаҕа. Иитиллэн, билигин сиэннэрим ыллаллар диэххэ. Ол ииппит оҕолорум оҕолоро. Дьэ, оттон бу Ирина Николаевна, эн Бу идэни бэйэҥ өйдөөн-төйдөөн тураҥҥын олох талбытыҥ дуу эбэтэр бу манна упсана бу оҕо уһуйааныгар хайдах этэ упсана бу үлэҕэ хайдах кэлбиккиний аан бастаан? Оттон оскуола иһиллэн тоҕо эрэ баспытаатал идэтин оттон хайда эрэ хөбүлүү тохтаабытым көрбүтүм уонна оттон били сочинение хоруйарга баспытаатал буолуохпун баҕарабын диэн хоруйар этим. Уонна оттон сыалбын хитиһэн баспытаатал үөрэҕэр үөрэнэн Бу манна кэлэн үлэлии сылдьабын. Үчүгэй баспытаатал сүрүн хаачыстыбата, өрүттэрэ хайдах буолуохтааҕый киһиттэн? Оҕону өйдүүр, оҕону кытта маннык сөп тылы булсар уонна оҕо эйиигин сөбүлүү көрүөхтээх, эйиигин идеал курдук көрүөхтээх холобура кини дии саныыбын. Оччоҕо буоллаҕына оҕону кытта киһи маннык уопсай тыл булан үчүгэй баайытык өттүн үлэлиэххэ сөп. Дьэ быйыл үлэ сыла биллэриллибитэ уонна биһигини олус элбэх үлэ дьоно көрө олорор буолуохтаахтар уонна биир идэлээхтэриҥ даҕаны көрө олорор буолуохтаахтар, онон кинилэргэ баҕа санаа. Оттон үлэ сылыгар барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон үлэни киһи өрө тутуохтаах, үлэ киһини киэргэтэр. Туох диэн барбыт да үлэ үөрүү, үлэ үүнэр-сайдар суол диэн. Кыдьык бэргэн сайдын. Кыдьык бэргэн этии буолла, махтанабын уонна бу уһуйаан бука бары баспытааталларыгар, уопсайынан үлэһиттэригэр уонна саамай сүрүнэ оҕолорго хачыкаат инники кэскиллэригэр биһиги үгүс ситиһиилэри баҕарабыт, дьоһун дьон буола улааттыннар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги сотору кэминэн эмиэ холбонуохпут Хачыкаат сириттэн уотуттан Ирина Викторовна Аболкиналыын бу Хачыкаат нэһилиэгин баһылыгын кытта көрсөн нэһилиэк билиҥҥитин, туох үлэ бара турарын, туох сонуннаахтарын сиһилии кэпсэтиэхпит уонна Хачыкаат сирин уотун туһунан өссө даҕаны эһиги билсэн-көрсөн иһиэххит. Уонна күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ньургуяна. Дьэ бу курдук уһуйаан оскуола үлэтэ сарсыарда 5 чаастан саҕаланар. Бу курдук сарсыарда 5 чааска кэлэннэр повардар оҕолорго бу күннэрэ туһалаах буоларын, кинилэр тото-хана сылдьалларын туһугар минньигэс астарын кэлэннэр астыыллар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит Саҥа күн биэрии быһа пиргэ үлэтин салҕыыр, онтон саҥа чаас тосхойдо, номнуо аҕыс чаас буолла. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, Айыыһыт таҥаралаах муус устар үһүс күнэ, нэдиэлэ күнэ аан күн буолар. Онон бу үүммүт күнү бары олус сэргэхтик үөрэ-көтө саҕалыаххайын. Онтон бу ый салгынын тот салгын дииллэр эбит. Биэ ынах төрүүр кэмэ уонутун дьон-сэргэ кэрэни кэрэхсиир, сырдыгы сыдьаайар уонна тапталга талаһар кэмэ буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу саамай сэргэх муус устар ый сааскы ыйы олус үчүгэйдик уонна сэргэхтик атаарар туһуттан кыһаллыаххайыҥ. Онтон билигин бу бүгүн муус устар үһүс күнүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 18 градус, күнүс 8 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 26 градус тымныы, күнүс 7 градус. Соҕуруу улуустарыгар 17 градус тымныы, күнүс 6 градус. Бүлүү сүнньүнэн 10 күнүс 5 градус, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, күнүс 7 градус. Арҕаа улуустарыгар 15 градус тымныы, күнүс 6 градус. Халыма Индигир улуустарыгар 24 градус тымныы сарсыарда, онтон күнүс 11 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 12, күнүс 6 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 10, күнүс 7 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус этэ, салгын баттааһына 761 миллиметрга тэҥнэспит. Соҕуруулуу арҕааттан күн устата куораппытыгар 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 8-5 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа пииргэ үлэлиибит, WhatsApp биһитини кытта сибээстэһэр нүөмэрдээххит. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олорорун биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕан иһитиннэриэхпит диэммит эрэннэрэбит. Онтон сотору кэминэн биһиги биир идэлээхтэрбитин кытта Хачыкаат улууһун, Хачыкаат нэһилиэгин кытта өссө даҕаны быһа холбонуулар баар буолуохтара, онон көтүппэккэ бу биэриини бииргэ биһитини кытта бу сарсыарданы көрсүн диэммит этэбит. Дьонтон билигин сахалыы сайаҕас тылынан өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Россияҕа күһүҥҥү хомуурга ыҥырыыны электроннай көрүҥүнэн бастакытын тарҕатыахтара. Техниканы туһаныы харгыстаннаҕына кумааҕы бэбиэскэ ыытыахтара. Бу туһунан дойду сэбилэниилээх күүстэрин генеральнай штабын салалтатыттан контр-адмирал Владимир Цемлянскай иһитиннэрдэ. Салайааччы эппитинэн судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө быстах хомуурга барыан баҕалаахтар сайаапкаларын судургутук ыытан тураллар. Онон бу уопуту учуоттаан туран электроннай көрүҥүнэн үлэ барыаҕа. Оттон президент Владимир Путин ыйааҕынан армия кэккэтигэр сааскы хомуур муус устар маҥнайгы күнүттэн саҕаланна уонна от ыйын 15 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бу хампаанньа иитинэн дойду үрдүнэн 104 тыһыынчаттан тахса киһини сулууспаҕа ыҥырыахтара. Дойду баһылыга сааскы хомууру тэрээһиннээхтик ыытарга бырабыыталыстыбаҕа, олохтоох былаастарга анал хамыыһыйаҕа сорудахтаата. Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж үбүлүөйдээх тэрээһинин иитинэн Абрам Тараховскай олорбут дьиэтигэр мемориальнай дуосканы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Абрам Владимирович Бүлүү педучилищетыгар отуттан тахса сыл үгүс көлүөнэ ыччаты музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. Ити кэмҥэ музыкальнай культура биллэ үрдээбитэ, кини салайыытынан инструментальнай оркестр тэриллибитэ. Абрам Тараховскай аатын үйэтитээри биир дойдулаахтара тэрээһиннээх үлэни ыыталлар. Онтон мемориальнай дуоска арыллыытыгар кини үөрэнээччилэрэ, аймах били дьоно кытыннылар. Абрам Владимирович Тарковскай аатынан улуустар ыллыахтаах. Оннуттан бу Бүлүү педучилищетыгар биһиги Валерий Цымбулов масляный красканан хоруйбут портретын бэлэхтиэхтээхпит. Ити курдук бу Тарковскайдар Бүлүүгэ ааттара бүгүн ааттанна. Биһиги эһэбит скрипката бу Бүлүү музейыгар сытар. Кини суруйбут классическай айымньылара бу Бүлүү улууһун дьаһалтата өйөөн, кини айымньылара өссө тахсыахтаахтар бу киэҥ эйгэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ. СССР спордун маастара, икки төгүллээх Россия чемпиона, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера Александр Петров бирииһигэр боксаҕа күрэх буолла. Хэттэ улуустан 60 уол оҕо кытынна. Тыҥааһыннаах күрэхтэһиини рингэ тула олорон спорду сэҥэрээччилэр көрдүлэр. Бу көрүҥүнэн үлүһүйэн дьарыктанар уолаттар эти-хааны эрчийэ эрэ буолбакка, күүстээх санаалаах буоларга үөрэнэллэр. Онон 14 төгүлүн ыытыллар турнирга элбэх кыттааччы кэлбитэ үөрдэр. Александр Гаврильевич бэйэтэ отучча оҕону күн бүгүҥҥэ диэри дьарыктыыр. Основном били этэргэ дылы хаҥа дьарыктаныы иһэр оҕолор киирсэллэр уонна бары холобура бастакы бойдара да буолаар иҥнир онон балаана киһи маннык ол холобура бу элбэх участниктаах эҥин маннык элбэх туох диэн буолбатах. Отон Ханнык баҕарар улууска үчүгэй уолаттар бааллар. Ону манна эмиэ көстөллөр. Онно ол оҕолор уже биир аныгыскы күрэхтэһиилэргэ эмиэ үчүгэйдик кыттаннар, уже үчүгэй результаты көрдөрөллөр. Даже первенство республика эмиэ кинилэр эмиэ хаһан баҕарар баар буолаллар. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буолун. Дьэ бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһиттибит, болҕойдубут. Онтон өссө даҕаны күн устата сонуннар баар буолуохтара. Ону биһиги ханаалбытыгар кэтии сылдьарын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу сандал саас үүнүүтүгэр хайаатар даҕаны доруобуйабытын бөҕөргөтөр сылтан эбии битэмииннэри сиэхтээхпит уонна иҥэриниэхтээхпит. Ол курдук Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сыалтан саҥа олус туһалаах Д битэмииннээх килиэби оҥордо. Бу килиэп анал лабораторияҕа чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир састааба быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота баар буолан Д битэмиин иҥэмтиэлээх буоларыгар туһалыыр. Онон Д битэмииннээх килиэп атыыга тахсан турар хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн Нөмүгүтээҕи килиэп собуотун килиэбин сиир буолун уонна маҕаһыынтан атыылаһар буолун диэммит бу сарсыарда сүбэлиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн санатабыт муус устар үһүс күнэ аан күн буолар саҥа үүммүт күнү олус үчүгэйдик, сэргэхтик атаарыаххайын чугас дьоммутугар истин сылаас мичээрбитин бэлэхтиэххэ уонна хайаатар даҕаны бу үүммүт күҥҥэ үтүөнү эрэ оҥоруохха, оччоҕуна ол үтүөбүт биһиэхэ хас да бүк төннөн кэлиэҕэ. Онтон дьэ билигин эһиги күүтэр-көһүтэр рубрикаҕыт гороскоп сүбэтэ ыйыыта тахсар. Хой, ис уонна тас туругу тупсарар туһуттан таптаа, таҥаскын-сапкын уларыт, саҥаны атыылас. Сорох хойдор айар дьоҕурдара арыллыа. Эр дьон бэйэлэрин хорсун быһыыга холонуохтара, кэрэ аҥаардар көҥүлгэ талаһыахтара. Оҕус, бүгүн сэриэҥ суох буолуо, харчы чааһа иэмэ-дьаама биллибэт. Онон кимиэхэ да иэс биэримэ, туһата суох атыылаһан кэбиһэр куттал баар. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Игирэлэр, күнүҥ сэргэхтик саҕаланыаҕа, ол эрээри киэһэлик уостуоххун сөп. Өр дьоҥҥо утарсааччы көстөр чинчилээх. Игирэлэр көрбүттэрин барытын атыылаһар күннэрэ. Халтараантан сэрэнэ сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр, бу күн өйүҥ сытыырхайар, үлэҕэр табыллыы күүтэр. Үлэ чааһыгар табыллыы баар. Сөмөлүөтүнэн көтөрдөөҕөр сиринэн сэрэнэн айанныырыҥ ордук, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Хахай, сынньалаҥҥа, уоппускаҕа, айаҥҥа олус табыгастаах күн. Салайааччыгын кытта кыыһырсыма, сорудаҕын утарсыбакка толорон ис. Бүгүн сокуону тутуһарыҥ ордук. Кыыс, бу күн үлэҕэ-хамнаска, тус олоххо уларыйыы күүтэр. Кыра күнүүлэһии, аахсыы баар буолуон сөп, ол эрээри дириҥиэ суоҕа. Урбааны сайыннарыыга кирэдьиити хорсуннук ыл. Ыйааһын. Атын дьон кыһалҕатын быһаарыыга түбүгүрүүһүгүн. Хоп-сип киинигэр киирэр куттал баар. Туһата суох билсиһииттэн, көрсүһүүттэн туттунарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Айар дьоҕуруҥ, энергияҥ күүһүрэр. Үлэ үөһүгэр түһэҕин. Дизайнер, инженер, эмчит, ону тэҥэ бэтэринээр, кинолог идэлээхтэр табыллар нэдиэлэлэрэ. Үп-харчы чааһыгар хааччахтаныы баар. Охчуттар. Бүгүн үчүгэй күн үүммүт. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Биир тылынан эттэххэ, үлэлииргэ, айарга, сынньанарга анаммыт күн. Чубуку. Үлэҕэр тахсыы, үүнүү-сайдыы кэмэ. Үөрэххэ киирэргэ, онлайн-кууруска суруйтарарга табыгастаах күн. Доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Көрүлгэн. Күн бастакы аҥаарыгар өйүҥ сытыырхайыа. Эн олус көхтөөххүн, үлэһиккин. Сүрэҕэлдьээбэтэххинэ, эриллэн-мускуллан биэрдэххинэ, харчы ардах курдук түһүөҕэ. Үөрэнэргэ табыгастаах күн. Балыктар. Күнүҥ ситиһиилээхтик саҕаланыаҕа. Бастакы аҥаарыгар сэниэ, иккис аҥаарыгар өй наада. Балыктар муусуканан, тыйаатырынан, киинэнэн үлүһүйэр күннэрэ. Кулун тутар ый туругунан Арассыыйа саҥа эрэгийиэннэригэр номнуо 30 тыһыынча кэриҥэ олохтооххо биэнсийэни анаатылар. Бу туһунан дойду социальнай пуондатын салайааччыта Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Манна даҕатан эттэххэ, биир кэлим босуобуйалар эмиэ хамаҕатык үлэлии тураллар. Холобура, үс ый иһигэр бу эрэгийиэннэргэ 100 тыһыынча кэриҥэ оҕо биир кэлим босуобуйаны ылбыт. Ыам ыйыгар археологтар Дьокуускай историятыгар саамай бөдөҥ үлэлэрэ саҕаланыаҕа. Кинилэр киин баанньык миэстэтигэр 2000 квадратнай метрэ иэни хаһыахтара. Дойду бырабыыталыстыбата үлэлиир араҥа олохтоохторго идэ таһымын үрдэтэргэ икки аҥаар миллиард солкуобайы тыырыаҕа. Бу туһунан Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Бу суумма үлэ ырыынагар сөптөөх кадрдар бэлэмниир тэрилтэлэргэ грант быһыытынан ыытыллара былааннанар. Тыырыллыбыт харчыны үллэрэр соругу профессиональнай үөрэхтээһин сайдыытын института ылыаҕа. Бу институт 2023 сылтан ыла Народнай хаһаайыстыба уонна судаарыстыбаннай сулууспа академиятын уонна Томскайдааҕы судаарыстыбаннай университеты кытта тэҥҥэ федеральнай оператор буолуоҕа. Саха сиригэр ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоохторо эмтээх препараттары онлайн сакаас оҥорон боруобалыахтара. Быйыл муус устарга Саха фармация бырайыагы Нам улууһуттан саҕалыаҕа. Дьэ бу курдук тэттик сонуннары иһиттибит, ол курдук бу дойдубутугар туох буола турарын биһиги бу хомуйан аҕаллыбыт, онтон сарсын эмиэ тэттик сонуннарбыт хайаатар даҕаны баар буолуохтара. Бүгүҥҥү күннээххэ бэлиэ түгэннээх уонна төрөөбүт күннээхтэр үгүстэр эбит, биһиэхэ манна эҕэрдэ көтөн түһэр. Күндү тапталлаах аҕабытын, эһээбитин Орто Халыма сылгы ыытарыгар олорор Винокуров Николай Ивановиһы 70 сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, дьоллоохтук, доруобайдык олор, быйаҥын куруук мичик гыннын бу курдук эдэрдии эрчимнээхтик сүүр-көт, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэрин, чугас аймах дьонун диэн олус үчүгэй эҕэрдэ бу сарда Николай Иванович Винокуровка 70 саастаах үбүлүөйүнэн көтөн тиийдэ. Бу эҕэрдэҕэ биһиги саҥа күн биэрии аатыттан эмиэ кыттыһабыт эйиэхэ чөл доруобай олоҕу баҕарабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар эмиэ көрсүөхпүт. Сааскы чаҕыл сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа пиргэ үлэтин салҕыы ыытар. Онтон бу биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үгэскэ кубулуйбут Саха телевидениетигэр Сандал саас бырайыагынан бүгүн биир идэлээхтэрбит Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр ыалдьыттыы сылдьаллар. Сотору кэминэн кинилэри кытта быһа эмиэ холбонуохпут. Онтон биһиги билигин Станислав Федоров бэлэмнээбит материалын көрүөхпүт. Ол курдук куораппыт таһыгар саталга олорор олус үчүгэй суруйааччы баар эбит. Кинини туһунан билигин билсиэххэ. Ааны арыйан киирээппитин кытта бэрт сырдык дьиэһигэр баар буола түстүбүт. Дьиэ хаһаайына көрсөн, илии тутуһан баран Артемий диэммин диэтэ. Дьэ, билсиһэн кэбиһиҥ. Бу биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут Афанасьев Артемий Викторович Артыамый. Кини хоһоон суруйааччы. Ол эрэн кини эдэр сааһыттан хоһоон суруйан киирэн барбатах. Суруйарга холонон көрүүнү кини биэс сылыннара өттүгэр, ол эбэтэр 2010 сыллаахха саҕалаабыт. Онтон 2021 сыллаахха хоһооннорун хомуурунньугун кинигэгынан таһаартарбыта. Дигэр буоллаҕына туох эбит. Урут хаһан даҕаны литературнай куруһук кэҥэ дьуотах буллаан. Дьиҥинэн оскуола үөрэнэ сыртахпына куһаҕан оһоҕу учууталларга үөрэммиппин. Ити Ильяс Алексеевич Кулаковскай диэн Өксөкүлээх уолугар маныгы учууталым кини начальный кылааска. Онтон Прокопий Харлампьевич Андросов диэн сахатын учуутала үөрэппитэ. Эмиэ бэйэтэ суруйар игиннир киһи, уосын талааннаах бу хара өлүөр дылы, аҕуһун хааһын тахсыар дылы саха ыы ити номохтору, остуоруйалары Таатта киһитэ бэйэтэ. Мин бэйэм хайдах баарбынан, хайдах өйдүүрбүнэн тыллар дорҕооннорун уонна ити бэйэҥ санааҕын хааһылаан киллэрииҥ хас биирдии киһи туһунан буоллаҕай. Ол миигин сорох киһи өйдүөн сөп, сорох өйдөөмүөн сөп. Оттон бииргэ улааппыт табаарыстарым миигин син өйдүүллэр бу түргэнник. Холобур, тылларым ханнык тыл кэнниттэн ханнык тыл кэлэрин эбэтэр туох диэххэ сөбүй этиим ис хоһоонун хайта биэрээри гыммыппын кинилэр өйдүүллэр. Ол иһин буоллар миэхэ холобур атын дьоҥҥо хуруйабын диэн буолбакка бэйэм билэр дьоммор хуруйабын диэн хуруйабын ол иһин буоллаҕына бэйэм даҕаны аһылларым буолуо тоҕо диэтэххэ хайдах саныырбынан хуруйар буоллаҕым дии туохха да хааттарбакка холобур анал формула дуу анал араама иһигэр киирэн хаалбаппын. Артыамый Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгэр Төҥүт талааһыгар төрөөбүт. 1966 сыллаахха Чычымах аҕыс кылаастаах оскуолатын, 1968 сыллаахха Харбалаах орто оскуолатын бүтэрбитэ. 1974 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын орто сүһүөх салайааччыларын бэлэмниир техникумун зоотехник тэрийээччи идэлээх бүтэрбитэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кэргэнинээн Орто Халыматтан төрүттээх Зинаида Алексеевналыын икки оҕолоохтор, эһээ-эбээ диир сиэннэрдээхтэр. Суруйар иэйиибин тулалыыр дьоммуттан уонна эйгэбиттэн ылабын диир. Ону күн көрдөҕүнэ үчүгэй баардык туохтуур. Умайа умайа сулуста курдук буолла. Холобур ону көрдөрбүн эрэ оо бу наһаа да үчүгэй эбит диэн уһуруйабын. Онтон дьэ уһуруйан дьоммор ыытабын. Халлаан тымныйбытын, тыалырбытын, эбэтэр ити дугдаҕа олорон туоҕу былыт Холобур, андыга олордоххуна хараҥа баа булта кэллэр, ардах түһэр, күн таххар, киирэр, дьэ долгуннурар, оннуктары хоптолоор игиннэр. Харахпар көрбүтүм, өйбөр хаалан баран туохтуур быһылаах. Би туох дииллэрий, ыанньыйар дуу, хайыыр дуу чэ. Онтон сарсыарда өйдөөн кэллэхпинэ, уһуктан бараммын өйдөөн кэлэн баран, эй, табаарыстарбын маны уһуруйууһун диэн ба, уһуруйан ыытар бу. Саха киһитэ буолан төрөөн дойдуга тартарыы, ахтылҕан ааспат мискиирэ аалан бэйэтин иһигэр ииппит санааларын ааҕааччы билиитигэр таһаарбыт. Олорон ааспыт олоҕор үөрүү, өрөгөй да кэмнэрэ, хомолто, хоргутуу ыар да күлүгэ бааллара. Туох барыта кыраттан саҕаланар уонна улахаҥҥа тириэрдэр аналлаах, ол иһин кыраны өйдөөн көрөр, сыаналыыр киһи олоҕор ситиһиилээх буоларын хойутаан да буоллар өйдөөһүн син биир туһалаах диэн Афанасий санаатын этэр. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сандал сааһы бүгүн Хаҥалас улууһугар уруйдуур. Билигин биһиги Аскалоннуун быһа холбонуохпут. Кини Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгин баһылыгын Ирина Оболкинаны кытта көрсөр, кэпсэтэр. Аскалон, Ньургуйаана, махтанабын. Дьэ, биһиги бу биир бэлиэ сиргэ кэлэн турабыт. Хачыкаат нэһилиэгэр үлэ-хамнас этэҥҥэ күөстүү оргуйар уонна билигин бу Хачыкаат нэһилиэгин салайа олорор Ирина Викторовна Аболкина биһигини кытта быһа эфиргэ тахсар. Үтүө сарсыарданан, Ирина Викторовна. Дьэ, эн баһылыктаабытыҥ төһөр буолла? Тон хин нарма элбэх. Элбэх ыл буолла да. Дьэ, туох сиригэр кэлэн турабытый? Биһиги бүгүн бу Харбах диэттэн көһөрүү диэн программаҕа киирсэммит бу дьиэ тутуллар манна. Бу программа киирэн уже номнуо үһүс дьиэбит буолар. Бу биһиги 12 квартиралаах үс этээстээх дьиэ тутуллуохтаах. Ол материаллара уже сваялара түһэн тураллар. Хаһан түстүлэр бу сваялары? Бу быйыл түстүлэр. Дьэ, бу маннык курдук хаарбах дьиэ ахсаана төһө элбэҕий Качикакка? Онтон биһиэхэ үс дьиэлээхпит. Онтон биирин уже киллэрбиппит 2017 сыллаахха. Иккис дьиэбит бу киирээри турар Дырсуу учаастагар. Онно хүрбэ квартиралаах үс этээстээх дьиэ тутулла турар. Уонна үһүс дьиэбит бу көрөргүт курдук сваялара түһэн быйыл сыл түмүгэр тутуллан бүтүөх бүтүөхтээх былаан быһыытынан. Улахан дьиэбитчи үс этээстээх уонна хас-хас хостоох дьиэлэр баар буолуохтарай манна? Манна квадратуратыттан араас биир да хостоох квартиралар, үс да хостоох квартиралар бааллар. Оннуттан проект быһыытынан квадрат в квадрат оҥоһуллар бу государство тутан биэрэр. Оннун дьоннор үөрүүлэрэ үгүс. Бу көрөннөр хотортааҕыта манна сваяларын түһэрэннэр сиэр-туом буолбута. Дьэ уонна бу сабыс-саҥа дьиэ дьэндэйэн, үгүс дьон үөрүүтүгэр өссө үөрүү үксүө диэн эрэл санаа уостубат. Онтон дьэ Хачыкаат билиҥҥитин кэпсии түһүөххэ, билигин олох-дьаһах хайдаҕый? Билигин оттон Хаха сирин нэһилиэктэрин курдук кыралаан сайдабыт. Туох баар объектарбыт барыта үлэлии-хамсыы олороллор, оскуолалар, детсадтар, балыһа барыта. Онтон оннуттан крестьянское хаһаайыстыба, тыа хаһаайыстыбата кыралаан эмиэ сайдар. Ону улахан СХПК Хачкат диэн тэрилтэлээхпит. Бу бурдугунан республикаҕа бурдук олордуллуутунан биллэр хаһаайыстыбалаахпыт. Икки селениени салайан олороҕун дии? Хачкат нэһилиэгэ уонна Кыһыл Үрүйэ нэһилиэгэ диэн иккиннэн. Онон барыта тус-туһунан туохтара социальнай объектара манна эмиэ барыта оскуола, детсад туох барыта кулууп баар буоллаҕына Кыһыл Үрүйэ эмиэ оннук итэҕэһэ суох объектар барыта бааллар. Дьэ уонна олус диэн сайдыылаах нэһилиэктиэн бэлиэтээн турабыт. Кулуупкут даҕаны дьэндэйэн улахан, оскуолаҕыт даҕаны эпиккэ диэри ыраахтан көрдөххө олус тупсаҕай көстүүлээх. Ити оҕо уһуйааныгар ыалдьыттаатыбыт өссө уонна эһиэхэ туризм сайдан турар дии. Туризм, оттон биһиги билэрги курдук республика дьоно бары билэллэр, Булуус диэн природнай объектаахпыт. Манна саастан саҕалаан дьон сырыыта элбиир. Күһүн муус бүтүөр дылы, даже мууһа бүттэҕинэ даҕаны айылҕата кэрэ буолан, оннуттан туох тиит салгына да ыраас, уута ыраас, онутун сөбүлээн республика дьоно кэлэн сынньанан бараллар. Урбаан эйгэтэ даҕаны олох сайдан турар буолуохтаах дии. Отон урбаан эйгэтэ кыралаан сайдар. Наһаа билиҥҥитэ элбэх биһиги транспортнай схемабыт мөлтөх буолан оннук били өрүс нөҥүө олорор куоракка чугас нэһилиэктэр курдук буолбатах. Онно оттон сырыылара элбэх буолан урбаанньыктар элбэхтэр. Биһиэхэ оттон спрос баарынан үлэлииллэр. Билигин дьэ соцконтракт диэн эпикэ диэри балысханнык сайдан турар дии. Эһиги нэһилиэккэ бу хайдах үлэлиирий? Соцконтракт ити оҥоһуллубутуттан ыла биһиги туох баар программаларга уопсайынан бардыгар кыттабыт нэһилиэк. Соцконтракка эмиэ сөбүлээн кытталлар. Былырыын, например, былаан биэрбиттэринэн үс киһибит кыттан уже ылан үлэлии сылдьаллар. Быйыл икки киһи соцконтракка киирсэннэр бу ыллылар. Биир эдэр ыаллар, ол үөрүүлээх эдэр ыаллар ылаллара. Бастакы семья куурусса иититинэн соцконтракт хоруйан, иккис семья трактор ылан сүөһүтүн оттууругар игин трактор ыларыгар эмиэ соцконтрагы ылла. Бу билетээн көрбүппүт курдук арыы намтал оҕус сиргэ турар эбитчи бөһүөлэк бэйэтэ. Оннуттан саас халаан уута кэлиитин хайдаҕый уопсанан бу манна төһө ылааччыны? Эн көрүүгэр эрэ намтал курдук атаак өрүс үрдүтүгэр олоробут, халаан уурта киирбэт сирэ. Онон буллаҕына арычча үрдүк соҕус сирдэ. Үрдүк сирэ ха. Дьэ ити айаннаан иһэн ити бэлиэтээн көрбүппүт олох үрдүк төрдүк мыраантан аллара түһэммит бу хачыкаакка киирдибит. Оннук. Оннаттан киирэн истэхпитинэ иннэ собуот иин бөҕөтө баар эбит. Итиннэ асфальтовай заводтаахпыт, били манна үһүс микрорайоннаахпыт Дорожный диэн. Онно дорожниктар олороллор. Бу федеральнай суолу тух көрөн олороллор. Федеральнай суолу ыраастааһын, көрүү игин ол олор асфальтовай завод былырыын ылыллыбыттара. Онно конкурска кыттаарылар ити руководителлэрэ туруорда былырыын асфальтовай заводу. Онтон барта конкурс кыттар буоллаҕына бу өттүтүгэр асфальт суол оҥоһуллар буоллаҕына кини эмиэ кыттан үлэлиэн сөп. Нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын иилиир, салайар бу бас-көс киһи буолар буллааҥ дьэ, оннуттан бэйэҥ ыра санаалааҕыҥ буолуо, баҕа санаалааҕыҥ буолуо бу нэһилиэк сайдыытыгар туох санаалаахтаргын? Оттон баһылыктар бары оннук даҕаны санаалаах үлэҕэ кэлэн киирэн талыллан үлэлии сылдьабыт. Онуттан хаамай биһиги туохпут диэн бу нэһилиэккэ биһиги Ил Дархаммыт туһаайыытыгар бу оһоҕунан оттуллар нэһилиэктэргэ гааһынан хааччыйыы диэн баар. Онон 2020 сыллаахха туһаайыытыгар этэн турар манна гаастааһыҥҥа киллэриигэ биһиини сжиженный природный газ диэҥҥэ. Онтукабытын наһаа кэтэһэбит. Ол кэллэҕинэ дьиэлэрбит көрөргүт курдук маһынан оттуллан олороллор. Онно ол газ киирдэҕинэ сайдыы өссө күүскэ барыа диэн эрэллээхпит. Ирина Викторовна, сэһэргэспитиҥ, кэпсэппитиҥ иһин эйиэхэ махтал, үчүгэй таһаарыылаах үлэни баҕарабыт уонна күндү көрөөччүлэр, Хачыкаат сирэ-уота кырдьык олус диэн сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылаан иһэрэ киһини үөрдэр. Сотору кэминэн аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги Кыһыл Үрүйэттэн холбонуохпут, онно үлэ дьонун бу ититэр үлэҕэ үлэлии сылдьар Кыһыл Үрүйэ олохтоохторун кытта сэһэргэһиэхпит. Онон сотору көрсүөхпүт, Ньургуяна. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги биир идэлээхтэрбит Хачыкаат уонна Кыһыл Үрүйэ нэһилиэктэригэр ыалдьыттыыллар. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Саха сиригэр өлүүлэһэн албыннаппыт дьон боппуруоһун сыл бүтүөр диэри быһаарар соруктаахтар. 2018 сылтан ити кэрискэҕэ киирбит 18 кыһалҕалаах дьиэни силигин ситэрэн туттулар. Онон билиҥҥитэ ити биир кэлим кэрискэҕэ икки элбэх квартиралаах дьиэ уонна киин куоракка Поярков уулуссатыгар баар оҕо оонньуур былаһааккалаах гараж тутуллара хаалбыт. Уон кыһалҕалаах эбийиэктэн алтатыгар өлүүлэспит 444 киһиэхэ харчынан толуйбуттар. Бес сылтан уһуннук тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьон Алтай крайын курортарыгар сынньаныан, доруобуйатын бөҕөргөтүөн сөп. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Белокуриха курортара диэн тэрилтэлиин судаарыстыбаннай сөбүлэҥ түһэристэ. Онон былырыыҥҥытааҕар элбээн 85 путевка көрүлүннэ. Онуоха барар киһи путевкатын 80 бырыһыана бюджеттан төлөнүөҕэ. Ордугун хүрбэ бырыһыанын үлэһит бэйэтэ эбэтэр тэрилтэтэ уйунар. Билигин Белокуриха курортарыгар барыан баҕалаахтартан докумуоннары тутан эрэллэр. Республика бюджетиттан путевка 80 бырыһыана төлөнөр. Хүрбэ бырыһыанын үлэһит бэйэтэ эбэтэр үлэ биэрээччи тэрилтэтэ төлүөн сөп. Ону таһынан хоту оройуонтан сылдьар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр анаан биһиги бюджет республика бюджета 100 бырыһыан кэлэ бара ороскуоттарын барытын уйунар. Музыка эйгэтэ коллекционер хараҕынан маннык ааттаах быыстапканы киин куоракка арыйдылар. Киэҥ көрүүгэ чааһынай коллекция экспонаттара турдулар. Араас быһыылаах, таһаалаах чуорааны, иһиирэр инструменнары, омук дойдуларыттан эҥинэ араас аккырыыкканы, магниты, ырыанньыгы уонна диискэни көрүөххэ сөп. Тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан 8 коллекционер кыттар. Быыстапка муус устар ый түмүктэниэр диэри музыка уонна фольклор түмэлигэр үлэлиэҕэ. Уопсайынан бу коллекционердар элбэх музейдарга бэйэлэрин коллекцияларын көрдөрөр быыстапкаларга кытталлар. Ол курдук холобур музыкаҕа эрэ сыһыаннаах буолбатах, араас коллекционердар барыта бааллар быллаади Сахабыт сиригэр. Онон бу биһиэхэҕэ кэлэн музыка эйгэтигэр быыстапкаларын туруорбуттарыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Эбээн Бытантай Баатаҕай алыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи эбээн тылын уонна культуратын бэстибээлэ түмүктэннэ. Тэрээһиҥҥэ Аллайыахаттан, Аллараа Халыматтан, Булуҥтан, Үөһээ Дьааҥыттан уонна Эбээн Бытантайтан 300 кэриҥэ киһи кытынна. Бэстибээлгэ анаммыт төгүрүк остуолга Аллайыаха, Булуҥ, Аллараа Халыма уонна Эбээн Бытантай бэрэстэбиитэллэрэ эбээн тылын уонна культуратын харыстааһын, сөргүтүү туһунан ырыттылар. Бэлиэ түгэҥҥэ өбүгэ ураты культурнай нэһилиэстибэтэ Айанесса этнофольклорнай ансамбл репертуарын сүрүн чааһа диэн пособиены сүрэхтээтилэр. Кинигэҕэ эбээн культуратын уонна тылын киэҥ эйгэҕэ тарҕатар практика, оҕолору духовнай үгэстэргэ сыһыарыы туһунан суруллубут. Маны сэргэ улуус бу нэһилиэгэр хотугу норуоттар төрдүс оонньуулара түмүктэннэ. Оонньуу иитинэн табаны сүүртүлэр, аркааны быраҕыыга бастыҥы баһаардылар. Итиэннэ эстафетаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Күн устата биһиги ханаалбытыгар эмиэ сонуннар баар буолуохтара, онон кэтии, көрө-истэ сылдьын. Онтон Былатыан Ойуунускай 130 сылын көрсө, кини аатын сүгэр Чөркөөх оскуолатын учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ Ойуунускай ыллыктарынан айан диэн открыткалары бэлэмнии сылдьаллар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит Тааттаттан кэпсииллэр. Чөркөөх оскуолатын бэтэрээн учууталлара Утум диэн ааттаах түмсүү тэринэн иитии-үөрэтии үлэтигэр сүрүн күүс буолаллар. Оҕо төрөөбүт дойдутун дириҥ историятын билэ улаатарыгар араас хайысхалаах үлэни ыыталлар. 2010 сылтан Утум диэн түмсүү тэринэн бу нэһилиэк историятын кэлэр көлүөнэҕэ анаан үйэтитэргэ үлэлии сылдьабыт. Ол биир туоһутунан дойду сурахтаах алаас ааттаах диэн бырайыагынан Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 125 сылыгар Ойуунускай ыллыктарынан диэн айан тэрийэммит оҕолорго, ыччаттарга, нэһилиэк олохтоохторугар анаан ыыппыппыт. Аҥардас бу Чөркөөххө Ойуунускай сылдьыбыт, кинини кытта ситимнээх отуттан тахса миэстэ баар. Ол иһин ону үйэтитэр сыаллаах биһиги бу Ойуунускай ыллыктарынан диэн бырайыагы олохтообуппут. Ону быйыл бу үлэлээбит оскуолабыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолата улуу убайбыт Былатыан эн ырыан ылланар, эн аатын ааттанар диэн ити айанынан открытка комплегын оҥордо. Сөпкө даҕаны бу сылы дойду үрдүнэн педагог уонна наставник сылынан биллэрбиттэрэ. Бу тэрээһиҥҥэ олус күүстээх муудараһы, эдэр эрчимнээх сааһы холбооннор, кэнэҕэски ыччаты иитиигэ сорудахтаммыта. Онон күндү ааҕааччылар, күндү былыргыны сэҥээрээччилэр, кыраайы үөрэтээччилэр бу открыткалары эһиги көрдөххүтүнэ элбэххэ үөрэниэххит, элбэҕи билиэххит. Кырдьык даҕаны төрөөбүт дойдуга тапталы ис сүрэххиттэн биллэриэххит диэн эрэнэбит. Бу дьоһун бэлэҕи илиитигэр туппут киһи QR-кодун телефонунан сканердаатаҕына, открыткаҕа көстөр сир историята кэпсэниэхтээх, хоһооннор ааҕыллыахтаахтар. Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым, эн ньуурун үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Платон Алексеевич Ойуунускай бастакы учуутала Матвей Матвеевич Сивцев Маппыйабыс учуутал буолар. Кини 14 саастааҕы Чөркөөх оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Былатын оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар Дарья Илларионовна Сивцеваҕа бу дьиэҕэ дьиэлэнэн олорбута. Кинини Былатын иккис ийэм диэн ааттыыра. Туох билэр, баҕар кэнэҕэс, эрдэ турбут сэһэнэ, хойут турбут хоһооно төрүүр ыччат номоҕо буолуо диэн кэриэһин эппитэ. Бу курдук саха саргытын түстэспит улуу убайбыт Былатыан Ойуунускай 130 сыллаах үбүлүөйүгэр бэлэмнэнии үлэтэ барар. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитигэр төгүрүк остуолбутугар олорон ыалдьыттарбытын кытта салҕыы кэпсэтэбит. Ол курдук төрүт үҥкүүбүт оһуохай диэн тиэмэҕэ бүгүн кэпсэтиэхпит. 2022 сыллаахха саха норуотун үҥкүүтэ оһуохай Арассыыйаҕа 100 чулуу айымньы испииһэгэр киирбитэ. Онтон бу ый алтыс дьыһылатыгар төрүт үҥкүүбүтүгэр оһуохайга анаан бүтүн Арассыыйатааҕы конференция буолаары турар билигин биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыллар гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр институт старшай научнай үлэһитэ Светлана Дмитриевна Мухоплева түһэссэрдинэн. Түһэссэр. Итиэннэ Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Үҥкүү национальнай театрын дириэктэрэ Александр Иванович Алексеев. Үтүө хассырынан күндү. Үтүө хассырданнан. Дьоттон ити этиллибитин курдук 2022 сыллаахха бу оһуохай саха норуотун биир чулуу уонна ураты үҥкүүтэ сүүс Арассыыйаҕа сүүс чулуу айымньы испииһэгэр киирдэ диэтибит. Бу туһунан сиһилии баһаалыста кэпсэтиэххэ иҥэрэ. Антон кырдьык даҕаны былырыын 2022 сыллаахха биһи республикабыт тэриллибитэ, автономията тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтээбитэ. Ити сылга биһиги Сергей Афанасьев Кыыл аатынан Саха национальнай үҥкүүтүн театра Росконцертлине улахан гастролы тэрийэн ыппыта. Бу манна тэрийиигэ барыахпыт иннинэ Москва куоракка Пашкова аатынан Российскай государственнай библиотека дьиэтигэр бу улахан көрүү буолбута. Бу норуот айымньыларын дьиэтин иһинэн улахан маннык хамыһыйа тэриллибитэ. Бу хамыһыйа төрдөн чилиэннээх уонна правительство чилиэттэр кыттыын ылбыттара, культура министерствота Россия киэнэ 100 бастыҥ объегы талыыга диэн. Ону бастакы көрүү бу муус устар хүрбэһэттэ күнүгэр буолбута. Бу Пашкова атынан дьиэҕэ көрүүгө буолбута. Онно үс улахан коллектив ыҥыран көрбүттэрэ. Ол онно бу бокал диэн, ол аата ырыаҕа диэн Пятницкай атынан хору көрүү буолбута. Кинилэр кыттыбыттар сүүстэн тахса киһилээх хор. Уонна музыкальный инструменнары, народный инструменнарга оркестр Людмила Зыкина атынан академическай оркестры көрбүттэр, народный инструмент. Уонна үҥкүүгэ диэн бу Саха национальнай үҥкүүтүн театрын ыҥырыллан көрдөрбүппүт биһи оһуокайы. Бу манна Голикова Татьяна Алексеевна тэрийэн ыыппыта председатель, онтон бу Россия правительствотын председателин холбуйааччыта уонна культура министрин Россиятааҕыда Любимова Ольга Борисовна уонна Россия президенин салалтата управлениетын иһинэн дьаһайар халайааччы бастакы холбуйааччыта Магомедов Магомед Салам Магомедович. Кинилэр көрүө уонна төрдөн дьэ Россия биллиилээх учуонайдара, фольклористара, этнографтара уонна ырыаһыттара кыттыылаах дьэ көрүү буолбута. Ол көрүүгэ Антон үҥкүү театрын көрөн баран бу оһуокайы сүрдээх үчүгэйдик барбыта. 5 мүнүүтэ иһигэр оһуокайы түргэнник көрдөрүөхтээххит диэн буолбута. Ол оннон Саха Республикатын народнай артыыһа, Россия Федерациятын үтүөлээх артыыһа Дмитрий Артемьев оһуокай этиитэ буолбута уонна үчүгэйдик этэн, уонна онтон үҥкүүһүттэрбит биэс кыыс, биэс уол буолан тахсаннар көрдөрүүлэр сүрдээх чаҕылхай буолбуттар. Дьэттэн бу муус устар алтыс күнүгэрди бу оһуохайы тарҕатар уонна тон бу сайыннарар сыаллаах тас дойду кыттыылаах бүтүн Арассыыйатааҕы конференция буолаары турар. Бу конференцияттан туох сыаллаах ыытыллыай уонна сиһилии арыйыахха эрэ. Махтал. Бу конференция былааны таһынан Александр Иванович көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Биһиги директорбыт бу Александр Иванович этиитин ылынан, былааны таһынан бу үлэни түргэнник, суһаллык тэрийэн ыытан эрэбит. Онон булларны үксүгэр биһиги улахан конференциялары хыл инниттэн тэрийэри хагалааччыбыт. Онтон бу конференция үс ый иһигэр тэрилиннэ. Маны Наталья Иннокентьевна Попова биһиги директорбыт бэйэтэ иилээн-саҕалаан отон тэрийдэ. Онон конференцияҕа барыта биһан икки доклад киирдэ. Россия уонна тас дойдулартан. Ол курдук бу конференцияҕа Америкаттан, Монголияттан, так, Киргизия, Кыргызстантан, өссө Азербайджантан докладтар киирдилэр. Орохтор бу докладтар орохтор үксүлэрэ онлайн буолуохтара диэн эрэнэбит. Онон Россия республикаларыттан, Башкирияттан, уонна ыаллыы сытар буряттарбытыттан, уонна өссө хаһан да урут кытталык Адыгеяттан туох хайаапка киирдэ. Ол бу барыта туох конференция үлэтигэр киирдилэр. Конференция боллар туох сирэй олорон кэпсэтии быһыытынан үс секция барыаҕа уонна биир секция онлайн барыахтаах. Дьэттэн бу Светлана Дмитриевна уонна Александр Иванович бүгүн асырдыкырын ылчытаабытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студиябытыгар эмиэ төннүөхпүт харыс сиргэ халбарыйыман. Сааскы чаҕыл ыраас салгыннаах саҥа сарсыарда үүммүтүнэн саҥа күн тосхойбутунан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин оттон үгүс көрөөччүлэрбит үлэҕитигэр аттаран эрэр буолуохтааххыт, онтон сорох-сорохтор сарсыардааҥы аһылыктарын аһыыллар буолуохтаахтар. Эһиэхэ биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторугар анаан бу курдук д витаминнээх килиэби оҥорон таһаарда диэммит өссө биирдэ санатабыт. Эһиги бу маннык халлаан күөх тастаах килиэби маҕаһыыннартан ылыаххытын сөп. Бу халлаан күөх тастаах буоллаҕына, ол аата кини д витаминнээх диэн буолар. Бу д витамин нуормаҕа эппиэттиир састааба бу килиэпкэ баара чопчу быһаарыллан турар. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота курдук иҥэмтиэлээх битэмииннэр эмиэ бааллар эбит. Онон бу Д битэмииннээх килиэп атыыга тахсан турарын этэбит. Хас биирдии ыал доруобуйабытын көрүнэн, бу Нөмүгүтээҕи килиэп собуотун туһалаах килиэбин ылар буолуҥ диэммит эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиибит. Онтон биһиги бу олохтоох бэйэбит урбаанньыттар оҥорон таһаарар аспытын, үөлбүтүн сүбэлиибит, амалыыбыт. Онон оттон биһиги сүбэбитин ылынаҥҥыт эһиги доруобуйаҕыт чөл уонна чиргэл буолуо диэн чэргэл буолуо диэммит этэбит. Ол оннук буолбатын туһугар биһиги оҕо нервнэй систематын уже сыл аҥаара иннинэ бэлэмнээн саҕалыахтаахпыт. Бастатан туран оҕо режимин кэтиибит. Киһи кырата аҕыс чаас суткаҕа обязательно утуйуохтаах. Тоҕо үчүгэйдик утуйбут оҕо болҕомтотун хатыыр, сорудаҕын сөпкө толорор. Режимтэн ураты оҕо тугу аһыырын кэтиэхтээхпит. Аска белки, жиры, углеводы обязательно баар буолуохтаах. Белок киһи нервнэй систематыгар саҥа клеткалар үөскүүллэригэр сүрүн оруолу оонньуур. Оҕо неделяҕа иккитэ кыһыл эт сиэхтээх, ол эбэтэр ынах этэ, сылгы этэ, кыыл этэ, таба этэ. Онтон биэстэ куурусса, балык муора аһылыга буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, киһиэхэ бу маҕан эт балык игин түргэнник эмиийгэ тиийэллэр. Сыа, ол эбэтэр жиры обязательно баар буолуохтаахтар рациоҥҥа. Тоҕо диэтэххэ, биһиги мэйиибит 60% сыаттан турар. Сыаны ынах арыытыттан, эриэхэттэн киһи ылар. Углеводы биһиги олох көрөн биэриэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ, күн аайы сиир үрүҥ килиэппит, саахардаах бичиэнньэ, буулка ити барыта киһи мэйиитигэр куһаҕаннык оонньуур. Тоҕо диэтэххэ, мэйии перевозбуждается, Онно болҕомтотун хатыырыгар оҕо ыарырҕатар буолар. Ол оннук буолбат төрүөтүгэр биһиги хара кэтийэп биэриэхтээхпит. Клетчатка, ол углеводы суточный рациоҥҥа онон толоруохтаахпыт. Онно тэҥэ оҕоҕо витамин биэриэхтээхпит. Аптекаҕа атыыланар поливитамин, мультивитамин буолбакка, нервнай система витаминнэрин тус-туспа биэрэр ордук буолуо этэ. Ол кинилэргэ сыһыаннаһар витамин D3 постоянно иһиэххэ наада, йод уонна витамины группы В. Өссө эбии сүбэ быһыытынан этиэм этэ, оҕо күнүн сөпкө араарыан наада. Күнү быһа кинигэ үрдүтүгэр олорбокко, үчүгэйдик сынньанан, үчүгэйдик сынньанар диэн телефоҥҥа, телевизорга олорбокко, оҕолору кытта алтыһан, кэпсэтэн, таһырдьа күүлэйдээн, айылҕаҕа сылдьан сынньаныан наада. Ону тэҥэ эт-сиин өттүтүн эмиэ умнубакка эрчийэн, эрчийэрэ ордук. Онон эдэр ийэлэр бу быраас сүбэтин истэҥҥит эһиги бэйэҕитигэр туһалааҕы ылыммыккыт буолуо диэн эрэнэ хаалабыт. Бу сарсыарда төрөөбүт күннээхтэргэ эҕэрдэ хамаҕаты киирэ турар биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэххэ. Күндү таптыыр игирэ сиэннэрбин Туйаараны, Ньургуну төрөөбүт күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үрдүк ситиһиилээх үөрэҕи, чэгиэн доруобуйаны, үгүс эрэллээх доҕоттору, санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун. баҕарбыккыт баар буоллун, дьоллоох буоллун диэн бэйэтин эҕэрдэтин эбээлэрэ Светлана Васильевна бу сарсыарда сиэннэригэр, игирэ сиэннэригэр Туйаараҕа уонна Ньургуҥҥа эҕэрдэлэрин тириэртэ. Биһиги дьэ билигин корреспонденнарбыт материалларын эмиэ көрүөҕүҥ. Ол курдук бу күннэргэ ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ худуоһунньук Юрий Спиридонов Муома хайаларын хаһаайына диэн үлэтэ сүрэхтэннэ. Манна хоту чулуу уола Христофор Николаевич Дьяконов ойууламмыт эбит. Сиһилии кэлэр материалга билсиэххэ, көрүөххэ. Бу күннэргэ Муоматтан төрүттээх биллэр-көстөр таба иитээччитэ Христофор Николаевич Дьяконов төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан кини ойууламмыт мэтириэтэ киэҥ эйгэҕэ сүрэхтэннэ. Бэтириэт Саха Республикатааҕы национальнай художественнай түмэлигэр турда, хартыына ааптара худуоһунньук Юрий Спиридонов. Мин бэйэм хоту сиртэн төрүттээх буоламмын бу хоту дьону наһаа сөбүлээн көрөбүн. Ол иһин бу Дешко портретын оҕонньору көрө аттаан сөбүлээбитим, кини портретын Бу бэйэтин төрөөбүт дойдутун хайаларын фонугар олорорун хайдах эрэ представигынан оннук уруһуйдаабытым. Онон бу хартыынам кэлин бу музейга киирэн билигин постоянно экспозицияҕа турар. Бэтириэккэ ойууламмыт аатырбыт табаһыт Христофор Николаевич Дьяконов эбээн норуотун чаҕылхай уола, наставник, рационализатор, мындый өйдөөх, сатабыллаах билиилээх киһи буолан табаһыт үлэтин чэпчэтэр сыалтан 6-8 балаһалаах төгүрүк быһыылаах балаакканы, тимир оһохтору, сыарҕалары айан оҥорбута. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн үтүө аата ахтылла турар. Дьоро тэрээһиҥҥэ аймахтара оҕолоро муһуннулар. Дьэ, орол чоҥҥо дүҥгүлэ гургавчири бутуньа айбиден диэн онно амма сүүс сааһыгар воротник онно таламан тутатын диэн этэбин. Табаны иитээһин хотугу омуктар төрүт дьарыктара. Юрий Васильевич Спиридонов бу хартыынаны 2006 сыллаахха суруйбут эбит уонна бу бэлиэ күҥҥэ Христофор Дьячков 100 сааһыгар киэҥ эйгэҕэ сүрэхтээбит Муома хайаларын хаһаайына диэн ааттаабыт. Хартыына ааптар бэлиэтииринэн хотугу хайалар быыстарыгар төрөөбүт уол айылҕатын дьылҕата киниттэн эрэ тутулуктааҕыгар сытар. Хоту дойду дьонноро эһэр бэйэлэрэ наһаа ис дууһаларыттан ыраас дьоннор уонна хаамай биир саамай киһи өйдөөн көрөр туга темата буоллаана кинилэр олох айылҕаны кытта биир связьтаах бу айылҕаттан таххыбыт оҕолор диэх курдук ону ол иһин буоллаана бу Муома хаайаларын фонугар олох үрдүкү бу толкуйдуу олорор эбээн улахан төһүү киһитэ хоруйбут артыыната биһи музейбытыгар музейбыт коллекциятыгар биир саамай интэриэһинэй биир саамай үйэлэргэ бара турар хартыына буолар диэн саныыбын. Аҕам табаһыт этэ, ол иһин ити профессияны бэккэ үчүгэйдик билэбин. Ол иһин туох этэргэ дылы бу дьоннор образтарын бу биһиги кэлэр көлүөнэҕэ хаалларыахпытын наада диэн худуоһунньук буоларын быһыытынан портреттан суруйарбын наһаа сөбүлүүбүн. Мустубут дьон манна турар хартыыналарга ойууламмыт билэр мэтириэттэрин көрөн, ааспыт кэм сылаас ахтылҕанын санаан аастылар. Өссө төгүл сааскылыы чаҕыл күннээх, ыраас салгыннаах сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бүгүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятын үлэһиттэрэ Хаҥалас улууһун Хачыкаатыгар уонна Кыһыл Үрүйэ сэлиэнньэтигэр ыалдьыттыыллар. Билигин биир идэлээхпит Аскалон Кыһыл Үрүйэҕэ тиийэн турар. Аскалон Кыһыл Үрүйэ 8 километр кэриҥэ тэйиччи сытар Качыкаат сэлиэнньэтиттэн манна 300 киһи олорор диэн биһиэхэ эттилэр уонна манна олохтоох нэһилиэнньэ айымньылаахтык, эрчимнээхтик, тэтимнээхтик сайдыы устун айаннаан иһэр уонна күндү көрөөччүлэр биһиги бу олохтоох хочуолунайга кэлэн турабыт уонна бу хочуолунай үлэтин-хамнаһын, үлэһиттэрин туһунан сиһилии билсиэхпит. Иһирдьэ киириэххэ. Дьэ бу хочуолунай таһыттан даҕаны көрдөххө олус диэн аныгы кэм сиэринэн тутуллубут саҥалыы көстүүлээх манна тыас-уус бөҕөтө уонна биһигини манна көрсөр бу хочуолунай старшая бу манна баар быһылаах. Дьэ бу маны көрүөххэ итиннэ чох мунньуллан сытар ол чох быыһыттан таһырдьаттан биһиги старшайбыт киирэн кэллэ Александр Иванович Габышев уонна Кинини кытта биһи бүгүн кэпсэбит. Үтүө сырданнар. Здравствуйте. Дьэ, Александр Иванович, сэһэргэһиэххэ, кэпсэтиэххэ бу хочуолунай үлэтэ хамнаһа хайдаҕый? Үчүгэй. Суукканнан үлэлиигит быһылаахтыы? 12 час. Смена. Смена. Хас үлэһиттээххиний уопсай? Аҕыс, аҕыспыт сменаҕа. 12 час турабыт, день ночь. Иккилии буолан кэлэҕит? Иккилии буолан турабыт, аха. Хас оһох үлэлии турар? Үс оһох үлэлии турар. Уопсайа хас дьиэ холбонон турарый бу туохха? Уопсайынан барыта 100 барыһын холбонон турар, 60 дьиэ. Ититэр систиэмэ оччоҕуна чисто бары холбонон олороллор диэ. Дьэ, бу үлэһиккин кытта билсиэххэ, ким диэн ааттааххыный, баһаалыста бу бэттэх кэлиэххэ. Степан Андрианович Барашков манна хачыгаардыыгын дьэ. Үлэҕин сөбүлүүгүн? Бу манна үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Икки сыл. Арый бэттэх кэл, баһаалыста. Күҥҥэ төһө элбэх чоҕу быраҕаҕытый оһоххо? Точно билбэппит. Таһын элбэх быһылаахчы. Сылга оттон хас даҕаны тонна кэлэр быһылаахта? Тымныытан сылтаах буолла. Төһөнү быраҕары. Быйыл онтон хаһааҥҥытааҕар даҕаны тымныы кыһын буолан ааста дии. Быйылгы кыстык хаста хайдах аастай? Этэҥҥэ. Үчүгэй, оһуобай. Дьэ, Степан Андреевич, эн бу үлэҕэр, уопсанан бу хачыгаар буоларга хайдах анаммыккыный, хайдах бу үлэҕэ кэлбиккиний? Эмискэ лайкириабытым алҕас. Ыҥыран ылбыттара да? Хамнаһыҥ үчүгэй? Үчүгэй. Дьэ, хачыгаар буолар уопсайынан хайдаҕый, төһө ыараханый, төһө уустугуй? Да, үчүгэй, нормально. Аха, киһи тулуйа. Оттон уопсайынан иһин биир туох эт-хаан өттүнэн хылайарга тиийин буолуо дии? Төһө? Киһи иһин тулуйар, уопсайынан кыайар үлэтэ диэ. Аха. Дьэ, оттон үлэ дьоно биһигини көрөн олороллор уонна үлэ дьонугар, эһиги биир идэлээхтэргитигэр тугу баҕарыа этигитий быйылгы үлэ сылынан? Тугу баҕарыа этигитий? Дьэ, уолаттар кырдьык долгуйаллар, уонна иһин биир үчүгэй үлэни баҕарар буолуохтааххыт дии. Маннык үлэлэрэ кэлбэтиннэр. Маннык даҕаны үлэҕэ кэлиэххэ сөп уонна маннык үлэттэн иһин биир дьолбутун эмиэ булуохпутун сөп. Уонна оттон наһаа уопсайынан наадалаах үлэҕэ сылдьаҕыт диэн бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт. Кырдьык бу ититэр систиэмэҕэ бүттүүн селение барыта холбонон олороро олус диэн кэрэхсэбиллээх уонна кырдьык маннык хочуолунай баар буолан биһиги селениелэрбит этэҥҥэ кыстыгы туорууллар. Уолаттар эһиэхэ үчүгэй үлэни баҕарабыт уонна биһиги Кыһыл Үрүйэттэн маны курдук хочуолунай үлэтин-хамнаһын, үлэһиттэрин туһунан билистибит. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги этиэ этибит, үлэттэн дьолгутун булуҥ, үлэ диэни дьол диэн дэлэҕэ эппэттэр. Үлэттэн дьолбутун буллахпытына, биһиги хайаатар даҕаны дьоллоох, соргулаах дьон буолабыт. Уонна биһиги уолаттарга ситиһиилээх үлэни баҕарабыт өссө төгүл, үчүгэйдик үлэлээҥ. Ньургуйаана. Аскалон тылгын ылабын, дьэ кырдьык даҕаны бу үлэ сылыгар үлэһит дьону сырдатабыт. Билигин үлэ үөһүгэр үлэлии хамсыы сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, биһиги биир идэлээхтэрбит бу курдук Хачыкаат уонна Кыһыл Үрүйэ сэлиэнньэтигэр нэһилиэгэр тиийэн бүгүн ыалдьыттыыллар. Онтон сарсын Күөрдэм нэһилиэгэр ыалдьыттыахтара. Онно тиийэн бу ураты дьоҕурдаах, талааннаах уонна оттон ситиһиилээх дьону сырдатыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэриэбитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕы тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Сарсын эмиэ биһиги Күөрдэм нэһилиэгин нэһилиэгиттэн быһа холбонуохпут. Онон бииргэ буолун.